Siumafua. ngaahi faʻē ko eni naʻe fai fakamāfana ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou tui pē kuo tau aʻu mai pē ha faingamālie, ha taimi, ko e kiʻi toloi pē foki ʻetau taimi he island time. 30 minutes pē. ʻOku ou tui pē ʻoku ngali poto ange pē ia, miniti pē ʻe 30, ʻe kiʻi taimi ʻaho ko eni pea ʻoku ou tui ʻoku tau mālie kotoa pē, kae fakanofonofo leva e tā ki muʻa ʻetau nofoʻanga he ʻaho ko eni, ʻa e tēpile muʻa, fakanofonofo mo e kau tangataʻeiki faifekau, hili ko ia pea tau toki fakakakato leva e polokalama. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻe tuli mai e taimi fakapālangi, ʻa e 6, mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou toki aʻu mai ki he taimi faka-ʻAositelēlia, tā ʻoku fakakakato ai e fatongia, pea mo e fakalāngilangi ʻEiki ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku mou meʻa mai pē, naʻa mou meʻa pē ki he ngaahi fakahinohino, e ngaahi fika tēpile ʻi tuʻa, pea ʻoku ou tui pē ʻoku ke meʻa mai pē hena ʻoku ke meaʻi ʻa koe ʻoku tonu ke ke meʻa ki muʻa, fai ai e fakalāngilangi he ʻaho ko eni, siʻi kau faifekau kotoa pē, tuku kehe ange e faifekau e Potungāue, ʻa Sipeli, pehē kia faifekau ʻIteli, pehē kia Simote, mo Imoi, te nau fakakakato e fatongia e ʻaho, ka ko e siʻi kau faifekau, ʻoku ou lave atu mou meʻa mai heni, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou ʻi muʻa, ʻi heʻetau tēpile muʻa, faingamālie ko eni ke mou meʻa hake ki muʻa, fakamolemole, ka maʻu pē ko ē e tā muʻa, e tēpile muʻa, kamata leva ʻetau polokalama he ʻaho ko eni, ʻoku laveʻi pē, uonga e ʻaho, hanga mai e ʻaho tapu ʻapongipongi na mo hono ngaahi fatongia kehekehe, houngaʻia pē ʻaho siʻomou meʻa mai. ʻO foʻi fakanofonofo ʻi muʻa, fakamolemole, hena e faifekau Filimone Uhi, pehē kia faifekau Sāteki, mou meʻa hake ki muʻa, kātaki pē, kuo mou lava hake, ʻoku lāngilangiʻia ai e kiʻi ngaahi kātoanga tuʻa ko eni, fakakakato e tēpile muʻa, kae kamata ʻetau polokalama ʻaho ko eni, pehē kia Viliami Takau, pehē kia Mētui, pau ki heni pea mo Teputepuʻi Maka Mētuisela, pehē kia ʻOtolose, lava mai mei Senē, pehē kia ʻAne, pehē ki he mehikitanga e taʻahine pefite ʻaho, kia Lose, pehē kia kimoutolu kotoa Tunga Fasi, ʻa e tīkoni Tunga Fasi, pehē ki he Setuata Homelo, mou kātaki kapau ʻoku mou meʻa heni, ʻatā pē ʻa e tēpile muʻa, ke mou meʻa hake ki ai, kae fakakakato hotau fatongia he ʻaho ko eni, mālō. ʻOku ou kole pē ki he DJ, tā mai pē foʻi fasi, kae meʻa hake e kau tangata ki muʻa, mo e kau fefine, hili pē ʻenau maʻu ki muʻa, kuo fakakakato leva hoko atu ʻetau polokalama he ʻaho ko eni, pehē kia kinautolu ʻoku nau kei meʻa mai pē mei tuʻa, ʻoku ou tui ʻoku ke meʻa hake pē, ʻoku kei lahi pē ngaahi tēpile, mo e teu ʻa e fāmili, kei ʻatā, ka ʻoku laveʻi pē uonga e ʻaho, pea ʻoku ou tui houngaʻia pē faingamālie ko e tukuange mai, ke siʻi lava mai siʻotau kaungā fononga kotoa pē. Kole ki he DJ ke tā mai e foʻi fasi, kinautolu ko ē naʻe ui atu siʻomou ngaahi hingoa, fakamolemole, mou meʻa hake ki muʻa, ko hoʻomou meʻa hake, ko e vave ange ia ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni, mālō ʻaupito. Ka ke huʻi leva au ʻe ha sola, pea ke tala tonu siʻoku hingoa. Ko Melie au kau toki kona, ko e pie ʻo Nukuʻalofa. Taʻahine maumau siotahua, he kuo tataki taha e poua. Loupua ke kelea mai muʻa, kae nonga ʻete nofo pōpula. Tofa siʻa poʻi kuku valu, fai atu ʻa ʻo fakakaukau. Kau ʻalu ʻo mo he manatu, he ʻikai te ke ngalo ʻiate au. Mālō, fakamālō atu ʻi siʻi ngaahi faʻē ke fai e fakamāfanaʻi hotau ʻaho. Tui pē kuo mou meʻa hake, kuo meʻa e kau faifekau, teu e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, kau mei he ki he tēpile muʻa, mei he ki Tanga, kau maʻasi ngaahi kau fakafofonga kotoa pē, ʻoku ou tui mou meʻa hake pē, ʻoku ʻi ai pē faʻahinga te ke siʻi aʻu mai, ka ʻoku ou tui tau kamata kitautolu, hoko atu pē ʻetau fononga, toki hoko mai ai pē ʻa kinautolu ʻoku tōmui mai. Houngaʻia ʻaupito kimoutolu kotoa pē, siʻomou vave mai, tau tuli mai ʻetau taimi ʻaho ni, pehē kiate kimoutolu, mou uongaʻa pē ʻaho, mo hono ngaahi fatongia, ka ʻoku mou meʻa mai, ko e fakakoloa ia, ʻoku ou tui ko e kātoanga, ko ia ʻi hono kakai. ʻAi leva ha kātoanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kakai, pea ʻoku ʻikai ke talanoa ia ko e kātoanga. Ka ʻoku ou tui ko e fakafetaʻi ʻaho ni hoʻo meʻa mai, tau lave mai, tau tui houngaʻia pea fakakoloa ki he kiʻi fāmili ko eni. Kimuʻa ke kamata ʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi fakamanatu pē hangē pē ko hoʻomou meaʻi, ngaahi housing keeping rules, ʻoku ou tui pē ko hoʻomou meaʻi kotoa pē, ngaahi facility kotoa pē ʻoku fiemaʻu, ʻoku ou tui ʻe foea ʻi tuʻa, fakakakato kotoa pē ia. Kapau ʻoku ke meʻa hena ʻoku ʻi ai haʻo emergency ʻoku ke fakaʻamu ke fiemaʻu, ʻoku ou tui pē fakafetuʻutaki mai pē, lolotonga hoko atu ʻetau kātoanga. Tau fiefia, pea ʻoku tau tui ko e lea foki ko ē ʻetau lea, ko e kātoanga pē pea mo hono tutuku. ʻOku ou tui ko e fiefia pea mo e tāpuaki ʻaho ko eni, langilangiʻia pē ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa pē ke fakamanatu atu, ʻoku ou tui pē hangē ko hoʻomou meaʻi ko ʻaneafi ia naʻe toe ease mai ʻa e ngaahi restrictions ʻo ʻetau ngaahi rules ʻo e Covid-19. ʻOku ou tui pea ʻoku kei maʻu pē ʻa e faingamālie ke tau kei fakaʻehiʻehi pē. ʻOku ou tui pē fakaʻehiʻehi pē, telia he anga ʻetau feohi, pea mo e feohi ʻoku tau fai, ka ʻoku tau fakaʻehiʻehi pē he ngaahi hūfanga he fakatapu, he ngaahi mahaki fakaʻauha, fakamāmani lahi, tākafia hotau fonua, pea ʻoku ou tui naʻa ke lave ai, pea ʻoku lave ai he ngaahi moʻutāmaki, he ngaahi fatutāmaki ko ia. Kae kehe, ko e fanga kiʻi meʻa pē ia ke fakamanatu atu, fononga pē ʻetau feohi, mo ʻetau fiefia ʻaho ni, fakatokangaʻi ange pē siʻetau fānau, fakatokangaʻi pē ʻetau fānau, ko e lau ko e kiʻi koloa premises ʻo e fakaʻatā mai ʻaho ko eni ke tau ō mai fai ʻetau fiefia ai, ʻoku ou tui pē, ʻo hili ʻetau kātoanga, pea tau mātuku kei lelei kotoa pē e tāpuaki ko eni, fale ko eni, tau lava mai ke fai hotau fatongia he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ke meʻa hena ʻoku ke fiefia, ʻoku ʻi ai pē fanga foki tuʻutuʻuni ko e ngaahi tēpile ʻi tuʻa ka ʻoku mou meaʻi pē kimoutolu pea ʻoku lave. Koloa pē ke ke feel comfortable he ngaahi tēpile ʻoku ʻi ai, fiefia, taimi eni ʻo e feohi ʻa e fāmili, fakalea ki siʻo kaungā fononga, kaungā pilikimi, pea ʻoku ke meʻa mai, tau tui ko e ʻaho eni ke tau kātoanga, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga, ko e hokosia he kiʻi kaunanga ko eni, hokosia he kiʻi kaunanga ko eni hono taʻu 21. Kae kehe, kamata ʻetau polokalama he ʻaho ko eni, ki he fononga mai ʻa e kiʻi fefine ko eni, ʻIlisapesi Pautā, fononga mai ki hono meʻa kimuʻa ki hē, kau mai foki e muimui atu pē ai, pea mo siʻene ongo mātuʻa, pehē ki he faʻē Huki, ko e fakafofonga e fāmili, ke hapai ki he ʻōlita feilaulau e ʻaho ko eni. ʻŌlita feilaulau e faifekau, kau mai e kau faifekau, ke fai hono lotu tāpuekina, pea ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga taha ia ʻo e kātoanga ni. Ko hono lotu tāpuekina ʻa hono folofola, pea mo hono ngaahi fakalotolahi, ke fai ki he kiʻi kaunanga ko eni. Ko e polokalama ʻuluaki ia, fononga mai ʻa e kiʻi kaunanga ko eni, ʻIlisapesi, fai hono lotuʻi, hili ko ia, pea toki fakahokohoko atu ʻetau polokalama ʻaho ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole pē eni, siʻi kau faifekau mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku ou tui pē ʻoku maau mālie mai e taʻahine, fononga mai, ʻoku ou tui pē ʻoku ke mamateʻia he siʻo meʻa fuoloa, meʻa hake ki ʻolunga, tau kiʻi faofao, kapau ʻikai ke ngata ai tau talitali ʻa siʻi fononga mai ʻa e kiʻi taʻahine ko eni, ke tau hapai fakataha ia pea mo ʻene ongo mātuʻa mo e fāmili kotoa pē ki he ʻōlita feilaulau e ʻaho ko eni. May I ask everyone to please upstanding while we wait for the birthday girl to arrive and also the accompany of her parents, for the representative of our family and all of us, for the blessings and the praisings by the minister, he kau faifekau he kimuʻa. Kole ki he DJ, tā mai hono fasi, talitali, mālō. Te u hiki ʻa hoku leʻo, fai atu ʻa e fakamālō. Pea pē ʻa ʻeku hiva, mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. Pehē ange mai ʻe au, ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke u tala atu Sīsū ʻoku ou ʻunga ʻa e ʻofa kuo u aʻusia. ʻAlu ai ʻeku manatu, Sīsū, he ʻaho naʻa ke ui ai au. fai ha lea ia ʻe feʻunga. Ke u tala atu Sīsū, ke u tala atu Sīsū, ʻoku ou ʻuhinga ʻa e ʻofa. Mālō, can we give a round of applause? Tau talitali fiefia siʻi kaunanga ko eni. Please be seated, mou meʻa hifo. Mālō ʻaupito. Talanoa e Saame 118 pea ko e veesi 24, pehē ko e ʻaho eni naʻe ngaohi ʻe Sihova, tau fiefia pea tau nēkeneka ai. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Talanoa e punake ʻe taha, fakafiefia ʻetau feʻiloaki, mālō hoʻo meʻa mai. ʻOku ou tui ʻoku toka e melino ʻi he fakataha ni pea taulōfuʻu e kelesi fungani. Pea ʻaʻana pē ʻa e kolōlia pea mo e langilangi. Pea ke makehe pē ʻa e taʻehāmai. Pea ʻi langi mai ia, ka tau tuli hono mafua. Laka, haka pea teki faiva, kuo longolongo kātoanga. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he loto hono kakai. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu ki he kula he ako, Pauta, Sakeasi, pea mo e fale ʻa e matāpule. Fakatapu heni ki he tangataʻeiki faifekau tauhi ʻo ʻIlisapesi, Faifekau ʻAsipeli Taliaʻuli. Kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau ʻIteli Leaʻaetoa, pehē ki he tangataʻeiki faifekau Simote Moimoi. Kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, tau kaungā kau fakataha he ʻaho ko eni. Tapu ki he tīkoni, kae ʻumaʻā e toenga Seti Tuata, pea mo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, loto Vikatōlia, Melipoane. Fakatapu makehe heni ki he kaunanga, ki he finemotuʻa ʻoku ʻuhinga ai hoʻomou meʻa mai, fakalāngilangiʻi e ʻaho, ʻIlisapesi Pauta. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tapu ki hono mehikitanga, Lose Pauta, mo e fai ʻa e fakalāngilangi, fakafofonga siʻi ngaahi mehikitanga, ngaahi fofongaʻi faʻē, kaovaha mai pē ʻenau ʻofa he vahanoa. Ka ʻuhinga ko e fakangatangata, ʻikai ke nau lava ʻo aʻu mai ki he ʻaho, ka mo hono tāpuaki. Tapu ki he ongo fāmili, fāmili tamai, fāmili faʻē, fakamolemoleʻi ange au, kula he ako, ʻikai ke u lava fakalautelau siʻomou ngaahi fofonga. Laveʻi he motuʻa ni, ʻi ai e kau fononga mai, ngaahi siteiti mamaʻo, Brisbane, Sydney, he ngaahi feituʻu kehekehe, naʻa mou kaovaha mai. Ko e ʻuhinga pē ko e fie kaungā kau fakataha pea mo e motuʻa ni. Ko e ʻuhinga pē ke fai hono hapai ʻa e kiʻi kaunanga ko eni, ʻOlita Feilaulau he ʻaho ni, ke fai hono fakafetaʻia. Fakatapu atu ki he siʻi ngaahi kaungāmeʻa, fakatapu atu ki he kaungā fononga, kaungā pilikimi, kaungā Kalisitiane, ke meʻa mai ʻoku tau fāmili taha pē he ʻaho ni, ʻikai ke tau toe kehe. Ko e ʻuhinga pē ko e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau taha ai he ʻaho ko eni. ʻOfa ke fakatapu pea ʻoku ou kole, fakamolemole, faingamālie ko eni faifekau, mai Tuila Hostea, fakakakato e fatongia, ʻoku ngafa fatongia fakatāutau pē ia he fāmili ni. ʻI hoto fatongia pē ia ko e meʻa pē te u lea ai. Fakahokohoko pē e polokalama. Pea u tui he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e koloa kuo ke teuteu mai faifekau he ʻaho ko eni. Tau lau tāpuaki ai pea tau lau monū pea lau koloa. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē. Ko ʻetau kiʻi polokalama he ʻaho ko eni hangē ko e fakahohaʻa. Hanga mai ʻa e ʻaho tapu, ʻo ngāue pē ʻaho pea mo hono ngaahi fatongia. Hili pē ʻa e fakahohaʻa ko eni, ʻoku ou tuku ʻa e faingamālie ki he tangataʻeiki faifekau, ʻAsipeli Taliaʻuli kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau. ʻE fai ʻa e ouau mo e konga mahuʻinga taha ʻo e ʻaho ko eni, ko e lotu fakatapui, pea mo e lotu fakafetaʻi, ʻa e 21 taʻu, kuo aʻusia siʻi kiʻi kaunanga ko eni. Hili ʻa e polokalama ko ia ʻa e lotu tāpuaki ʻa e faifekau, hoko atu ai pē ki hono ouau ʻEiki, foaki ʻa e ongo mātuʻa, Siʻotu Nuku kae ʻumaʻā Laulea Pauta. Hili ko ia ko e lava ia e konga ʻuluaki. Konga hono ua leva, ko e tāpuaki ia ʻa e tēpile ʻilo, pea ʻoku ou kole fakamolemole heni ke liliu siʻi ʻetau polokalama. Meʻa mai ʻa e faifekau Filimone Uhi, ke ne fai ha lotu fakaava ʻa e tēpile ʻilo ʻo e ʻaho ko eni, pea toki hoko atu ʻetau fononga. Hili ʻa e fakaava e lotu ʻo ʻetau meʻatokoni, fai ai e lea talitali, fai pē ʻe he motuʻa fakahohaʻa. Hili ko ia pea fai ai e ouau ʻo e keke pea mo e hiva happy birthday. Hili ko ia pea fai leva e taimi faitā ʻoku ou tui pē ʻoku tau maheni kotoa pē mei ai, kumi ha ngaahi faitā, ngaahi ʻata he ʻaho ko eni. Hili ko ia pea fakakakato leva ʻa e fatongia siʻi ngaahi faʻē. Hili e fakakakato e fatongia ngaahi faʻē, ʻoku ʻi ai e lea eni ʻe ua, ko e lea ʻoku ua pē. Tuku kehe ange kapau pē ʻoku ke meʻa mai ke fie lea koe ia, meʻa mai koe te ke lea koe he ʻaho ni. Ka ko ʻetau polokalama ʻoku lea pē ʻe ua. Lea ʻuluaki, fāmili fakafofonga e fāmili tamai, heni ʻa e faifekau Filimone Uhi, pea ko e lea hono ua, fakafofonga ia mei he fāmili e faʻē Makalea Takau. Ka lava leva e ongo lea ʻe ua ko eni mo e maau mai ʻa e kaunanga, hoʻona birthday he ʻaho ke ne fai ha fakameʻite, mo fakalangilangi, fakamālō ʻa e houngaʻia siʻomou meʻa mai he ʻaho ko eni. Hili ia pea toki hoko atu ai pē ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho, pea lava kātoa ia pea toki fai ʻa e lea fakamālō, fai pē ʻe he kiʻi kaunanga birthday, pea toki fai e lotu tuku pea mo e kelesi, fakahoko ia he tangataʻeiki faifekau. Ko ia ko ʻetau kiʻi polokalama pē he ʻaho ko eni, mahuʻinga taha pē ke feel comfortable, ke meʻa ʻoku ke meʻa ai, ʻoku ke fiefia, maʻu e tauʻatāina. ʻOku heni pē fanga kiʻi refreshment, ʻoku ou tui pē ʻoku faingamālie, ʻoku ʻatā ai ke maʻu ia he taimi ni. ʻOku ngata tō lalo ha suka ia ha taha, ʻoku teʻeki ke lōloa ʻetau polokalama, toki fakaava pē ʻetau ʻi ai meʻa ko e entree, ko e meʻa ena, pea ʻoku toki ʻi ai meʻa ko e main ʻanai, pea ʻoku ou tui faingamālie, maʻu e kiʻi fakamāmālohi, mo tau mamata he polokalama e lotu fakatapui ʻo e taʻahine birthday he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito he maʻu faingamālie, faingamālie eni maʻa e tangataʻeiki faifekau, mālō. Kau fakataha mo e lea talitali ʻo e ʻaho ko eni. Fakaofo maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Kitautolu ke tuku fakafetaʻi mo e kolōlia. Tali lotu kuo fai ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke fakatuʻupakē ʻa e ʻaho ko eni. Naʻe tala ki he ʻEiki. Fakatokamālie e meʻa kotoa, fuʻu fale ko eni. ʻIkai ke ngata ai pea mo natula. He ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Pule ʻi langi, pea mo e māmani ko eni. Fakahoko lelei e ʻaho ko eni, ʻaho fakafiefia. Hangē pē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue fakafetaʻi he ʻaho ko eni. 474 ʻo e himi. 474. Tauhi ʻa Sihova ʻoiauē he ʻofa. ʻIkai ke tuēnoa ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē he ʻofa. Sipi au ʻaʻana, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō mo kumi ʻaho, ʻoiauē he ʻofa. Veesi fakaʻosi. ʻOi ʻete tau ki monū ni, ʻoiau he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoiau he ʻofa. Inu he vai fanonga, tali ʻa ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻoiau he ʻofa. Kole pē ke lau atu ʻa e folofola ko eni ke tāpuakiʻi ʻaki. Kaunanga, ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni he efiafi ko eni. Ko e folofola manako pē eni ʻa e kaunanga. Ko e Saame 23. Kae fēfē, ko e Saame ʻoku ne kātoi ʻa e ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui. ʻOku ngāueʻaki he ngaahi kātoanga pehē ni, hangē ko ia ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ko eni. Ngāueʻaki ai pē pea mo e Saame ni ki he ngaahi fakaʻosi ako. ʻOku ngāueʻaki e Saame ni ʻi he ngaahi ʻapisia, ngaahi meʻa fakaʻeiki. Pea ʻoku feʻunga ʻānoa pē ʻa e Saame ni ia mo ha toe meʻa pē, he ko e Saame ʻo e fakafetaʻi. 23 e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he ono e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he toafa lau mukomuka, ʻoku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko e sio tokotoko mo e ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova, fai pē ʻo lauikuonga. Tomuʻa tuku ʻa e fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Hangē ko e fakataulama naʻe fai he MC, he ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, ko e fale eni ʻo Sihova, ko e matapā ʻo langi. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu atu fānau ʻa houʻeiki. Fakamolemole kau faifekau. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Sakeasi, Kulaheako, Hiliau mei ʻUvea, mo e fale ʻa matāpule. Fakatapu ki he taʻahine ʻoku makatuʻunga ʻetau ʻi heni, kaunanga ko eni ko ʻElisapesi Pauta. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tāpuaki mo e faingamālie. Hangē ko e lea naʻe fai, mo e fakataukei fai he MC. Tau tuʻunoa pē, ko e ʻOtua naʻa ne fakaai e ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he Taʻahine Fahu, pea mo e kāinga ʻeiki ʻo ʻIlisapesi Pauta. Fakatapu ki he kau tangataʻeiki faifekau, pea mo ha lotu. Tapu atu ki he tīkoni, kae pehē ki he ongo sētuata ʻo e siasi, kau tangataʻeiki, kae pehē ki he kau fineʻeiki ʻoku mou meʻa heni he ʻaho ko eni. Kole ke ʻoatu ʻa e fakatapu ki he ongo fāmili, kae pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ko eni, ke tau fakamoʻoni ki he tauhi ʻoku fai ʻe he ʻOtua pea maʻa e kaunanga ko eni. Fakatapu mavahe pea maʻa e tamai pea mo e faʻē naʻa na fai mai ʻa e tauhi. Kae kehe, kuo hanga ʻe Pesi ʻo toʻo mai ʻa e Saame ko eni 23 ke fai ʻaki ʻene taʻataʻalo ki he tamai, kia ʻOtunuku pea mo Laulea, ko hono tauhi pē ʻona ʻa Sihova. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tangane, tangane ʻIlisapesi, toʻo mai ʻa e Saame ni, ko e Saame ʻo e falala kakato ʻi he tui mo e ʻamanaki lelei. ʻOku pehē ʻe he niʻihi tokua ko e fatu e Saame ni, 23 e ngaahi Saame, ko e fatu ʻe Tēvita, King Tēvita, lolotonga e fakatōtōlaʻā naʻe fai. Ko ʻene sioloto atu ki he haofaki moʻui mo e tauhi naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻene moʻui. Taumaiā ko e fononga naʻe faingofua, ʻikai ʻiate ia pē, kae pehē foki ki ʻIsileli. Pea ne fakamoʻoni kuo ne aʻu ki ha tuʻunga ʻikai ke ne lava ke lau fakalautelau ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻana. Pea ʻoku tau tui pē ʻoku pehē ʻi he ʻaho ko eni, fāmili, taumaiā ni naʻe hangē faingataʻa e fononga, pea ʻoku ʻikai ko ha ʻaho faingofua eni. He ʻoku kehe ʻa e ʻaho ko ē pea mei he ʻaho ko ē. Hangē ko ia ko e lea ʻa e Saame 119, ko e ʻaho ko ē ʻoku puʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē, pea ko e pō ko ē ʻoku fanafanamea ki he pō ko ē. ʻOku pehē ʻa e anga ʻo e moʻui fakaʻaho naʻe fou mai ai e kaunanga ni. Taumaiā ni naʻe faingofua, he naʻe ʻi ai pē ngaahi ʻaho lelei, pea naʻe ʻi ai e ngaahi ʻaho kovi. Ka ʻoku ou fiefia pē, fāmili, he ʻaho ko eni, ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ʻānoa pē ʻa e Saame ko eni ʻa e veesi ʻuluaki ke fakamamafaʻi ʻaki ʻa e tauhi ʻoku fai ʻe he ʻOtua pea mei ʻIlisapesi Pauta ʻi he ʻaho ko eni. Ko e Saame ni ʻoku ʻiloa he ngaahi tapa kehekehe hangē ko ē naʻa ku lave atu ki ai ʻanenai. Pea ko e tokolahi ʻo e kau Kalisitiane ʻoku nau feinga ke nau maʻuloto he Saame. Pea niʻihi, ko e hā pē ha veesi ʻoku tau ki hono laumālie, ʻoku ne feinga ke ne hanga maʻuloto ke pukepuke ʻaki ia ʻene fononga, kaungā Kalisitiane. Pea ʻoku ʻiloa e Saame ni. ʻOku ou manatu ki he taimi naʻe hanga he terrorist ʻo tuiʻi ko ē vakapuna ʻi he taua ko eni ko ē ʻi New York. Lolotonga naʻa ku lele atu ki ʻAmelika pea mo e hoa. Pea ko e pongipongi ko ia kuo ofongi kimautolu he hangē ko e fakatapu he fineʻeiki ʻoku mau ʻi ai. Talamai ke mau tuʻu, mau sio ko ē ʻoku pomuʻi ʻa e taua ko ē ʻi San Francisco. Pea kuo mau ofo hake, mau sio ʻoku toki ʻāmohe foki pea ko e kātoa e ʻū TV, ʻū channel ko ē ʻi ʻAmelika, haʻu kotoa pē ia he vela ko ē naʻe taua ʻa ko ē ʻi New York ia. Pea toki mahino mai, tā ko e taua ʻoku vela, ʻoku ʻikai ʻi San Francisco, ka ʻi New York. Ko e vaka, ko e puna mai pea mei Chicago, ko e puna mai ʻi San Francisco. Pea afeʻi he telolisi ki New York. Hangē ko hoʻomou meaʻi, Naʻe mate ai e lauafe. Pea naʻe lockdown ai ʻa ʻAmelika he ʻaho ʻe ono. Ko e meʻa naʻe hoko he ʻaho ko ia, hangē pē ko e fakalilifu ko eni ʻa e Kōviti-19. Liliu ʻe ia e meʻa lahi ʻi māmani he ʻaho ko ia, tautautefito ki ʻAmelika. Pea ʻoku lolotonga ʻoku siʻi longo e fonua, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku hoko. ʻAho hono ua, ʻio. Pea naʻe lockdown ʻa ʻAmelika, ʻikai ke ngofua ke toe tūʻuta ange ki ʻAmelika ha vakapuna, pe ha vakatahi, he ʻaho ʻe ono. Pea ʻikai ke ngofua ke toe mavahe mei ʻAmelika ha vakapuna ʻaho ʻe ono. ʻAho hono ua ʻoku lave mai e tangataʻeiki palesiteni he ʻaho ko ia, George W. Bush. ʻOhovale ʻa māmani, ko ʻenau tokanga, ko e hā koā e meʻa ʻoku hoko, ko e hā ha fakanonga ʻe fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni ki ʻAmelika. Pea ko e lea eni naʻe fai ko ē ʻe he fakaʻohovale ki māmani, ʻa e lea naʻe fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni. Toʻo mai ʻe ia e veesi 4 ʻo Saame 23. ʻIo, neongo ʻete ʻeveʻeva pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Ko e lea ia ʻa e tangata ʻoku tuku kakato e falala ki he ʻOtua. Neongo ko e fuʻu palesiteni hangē ko e fakatapu, ka naʻa ne tui pē ia, tui pē ia ko e ʻOtua pē te ne haofaki ʻa ʻAmelika. Pea neongo e taimi ʻo e faingataʻa, ʻe nonga pē ia, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ʻiate ia. ʻElisapesi, ʻetau fononga he moʻui, ʻoku ʻikai ke faingofua. Lahi ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko he moʻui, he ʻikai ke tau lava ʻe tautolu. He ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo matuʻuekina pe te tau kātaki. ʻElisapesi, ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻi hoʻo ongo mātuʻa, hangē ko e fakatapu, ʻoku ke ʻi ʻapi, ʻi he tangataʻeiki mo e fineʻeiki, ʻoku ke ongoʻi pē koe ʻoku ke malu. Ke ongoʻi pē koe ʻoku malu koeʻuhi ko e tangataʻeiki pea mo e fineʻeiki. Pea kapau ʻe ʻi ai ha taimi te ke nofo tokotaha ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ongo mātuʻa. ʻE kehe pē ʻete ongoʻi, hoʻo ongoʻi ʻoku ke nofo ʻi fale, ka ʻoku ʻikai te ke ongoʻi ʻoku malu, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ongo mātuʻa. Ko e mālō pē hotau tauhi, heʻetau ngaahi tamai, mo e ngaahi faʻē, hangē ko e fakatapu. Pea aʻu ʻetau tauhi, pea ʻoku aʻu ki he kau faifekau, tau pea mo e kau faifekau. Pea ʻoku aʻu ki he kau failautohi faka-Sāpate, ʻoku taku pē ko e kau tauhi ʻo e fānau. Ko e kau tauhi kotoa pē ʻoku fakangatangata. He ko e tauhi pē ʻa e tangata. ʻElisapesi, ʻoku ʻi ai ʻa e punake ko eni ʻa Toketā Molitoni, 485 ʻo e himi, veesi 3. Talamai ʻe he laumālie ʻo e toketā ko eni: Mālō pē siʻoto fafanga he kau tauhi sipi heni, kau holi pē ki he tākanga ke maʻu ʻa e tauhi lelei. ʻElisapesi, ko e moʻoni. Ko e mālō pē ʻetau fanga tamai, mālō pē ʻetau fanga faʻē, tapu pea mo e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Mālō pē mo e siʻi kau faifekau, mālō pē mo e kau sētuata mo e kau tīkoni. Ka ʻoku tokanga mai ʻa e Saame ia ko eni, ʻElisapesi, ʻa ia naʻa ke fili, pea ʻoku tanganeʻia hoʻo fili. ʻOku ʻi ai ʻa e tauhi lelei. ʻI he Fuakava Foʻou, ʻoku ngāueʻaki ʻa Sīsū Kalaisi ko ia e tauhi lelei. Kae fēfē, fakamoʻoni mai e Kosipeli ʻia Sione 10, veesi 11. Talamai ʻe Sīsū, folofola mai ʻa Sīsū, ko ia pē ʻa e tauhi sipi lelei. Pea ko e tauhi sipi lelei, ʻoku ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. ʻOfa ia, ʻikai ke lava fakatataua. Pea ko e ʻofa ia ʻoku makehe, he ko e ʻofa moʻoni. Naʻe ʻikai te ne lau ʻe ia ʻene moʻui, koeʻuhi ko koe, koeʻuhi ko au. ʻElisapesi, te ke hanga fakatokangaʻi hotau mahuʻinga. Fakatokangaʻi hotau mahuʻinga. ʻO tatau pē ki hoʻo tangataʻeiki, pea mo hoʻo fineʻeiki. Kae pehē kiate koe. Kae pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, he ʻaho ko eni, ke fakamoʻoni, ki he tauhi ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻau. Hotau mahuʻinga, talamai ko e tauhi sipi lelei, naʻe ʻikai te ne lau ʻene moʻui ko e meʻa mahuʻinga. Ka naʻa ne hoko mai ʻo pekia, mamahi ʻi he kolosi, koeʻuhi ka tau moʻui ai. Tau kau fakataha pē, pea mo e fakakaukau ʻo e Saame ko eni, ʻo e Saame 23. Ko ho tauhi pē ʻElisapesi, te ke hao pea te ke malu ai, ko Sīsū Kalaisi. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne tokoni atu maʻau. Hokohoko atu e fononga, hiki kakato ʻa e falala ʻo ʻai kiate ia. Te nonga, pea te fiemālie. Neongo pē ko e hā e meʻa ʻe hoko. Ka ko e kakai ʻoku tuʻu e falala ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fakakoloa he ʻoku ʻikai te nau teki kinautolu ki ha meʻa. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne fai tāpuekina ai pē koe, ʻi he vaʻa hala ʻo e finemui, kae pehē ki he hokohoko atu ʻo e makamaile ʻo e 22. Kae kehe, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou kole pē he taimi, he houa ko eni, ke fai haʻatau lotu fakafetaʻi, tāpuakiʻi ʻa e kaunanga. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, kau faifekau, mou meʻa mai, ke tau tāpuakiʻi ʻa ʻElisapesi Pauta. Mālō. Ō mai. Tangutu ai pē. Hū mai pē ʻo kiʻi ala mai pē he, ʻo hili mai mo nima kia ʻElisapesi. Kiʻi ala mai pē mo ne. Ke u lau atu pē ai. Tāpuaki ai. Ke tau lotu. Ke tāpuakiʻi mai koe ʻe Sihova mo ne tauhiʻi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe mo ne ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ne ʻatu ʻene melino. ʻI he huafa ʻo e Tamai, huafa ʻo e ʻAlo, mo e huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua, fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, tāpuaki pea mo e faingamālie ʻo e ʻaho, mau lave monūʻia ai, tautautefito ki he kaunanga ko eni. ʻOtua, moʻoni e lea naʻe fai ʻe Mōsese mo haʻa ʻIsileli, taʻu ʻe 21 ko eni, mau tuʻunoa pē, naʻe ʻikai ha mau kaunga he fononga. Ko e ʻAfiona naʻe fai ʻa e tauhi, pea ʻoku makatuʻunga ai ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOtua, ʻoku mau hanga pē ki he ʻAfiona, ʻoku mau kole ai pē hoʻo tāpuaki, ʻa e tāpuaki lōtolu, sino, ʻatamai, laumālie, ʻi he kaunanga ko eni, hoko atu ʻene fononga ʻo e makamaile ʻo e 22. ʻOtua, fakafetaʻi atu. ʻO hangē pē ko e Saame naʻa ne fili ko hono manako, fili pē ʻa e ʻAfiona ko hono tauhi, pea te ne haofaki ʻene moʻui he tapa kehekehe ʻo e fonongaʻanga. ʻOtua, mau lotu, ʻikai fakangalo ʻa e toenga ʻo e fanga kiʻi tokoua, mo e fanga kiʻi tuongaʻane, kae pehē foki ki he tangataʻeiki, ʻOtunuku, kae pehē kia Laulea. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, ʻOtua Māfimafi, tāpuaki ʻo e moʻui, fakakoloa ʻaki ʻa e fāmili ni ʻi he kaunanga ko eni. Mau kole pē, hokohoko atu ʻa e fononga, tuku ke muʻomuʻa ai pē ʻa e ʻAfiona, pea ke kei ʻafio ai pē ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua, ka mau nofo atu ai pē ko e fānau tulituli ai pē ke fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki pea ke fakakakato mai ʻe he ʻAfiona ʻa e lotu. Ko ia e lotu mo e fakafetaʻi, fou kotoa atu pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Ko e ʻio, mou meʻa atu ʻa pē ʻo ʻE toki kelesi pē ʻetau part one, he hili ʻene foaki ʻo e kī. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he faifekau. Fakamālō atu ki he faifekau, e tuku koloa, pea mo e tāpuaki ko eni ʻinasi ai e siʻi kaunanga ʻi he ʻaho ko eni, pea hangē pē ko hoʻomou meʻa ai, fakahoko atu ʻetau polokalama, faingamālie eni kole ki he ouau ko ē foaki e kī, hili ia pea toki kelesi fakaʻosi e faifekau ʻa ʻene polokalama. Kole ki he ongo mātuʻa, ʻElisapesi, ʻOtunuku, kae ʻumaʻā Laulea, mou meʻa ki muʻa ki he kī, pehē ki he taʻahine Pēfitei ke fai ai e ouau ʻo e foaki e kī, mālō. Sai pē ke toki ʻosi e foaki. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē ne kamata ʻaki ʻetau feohi ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā pē muʻa mo e kiʻi motuʻa tuʻa ni, mo e kiʻi ʻofefine ni, ke ma fakakakato atu ʻa e kiʻi polokalama nounou ko eni. Muʻa fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, he tauhi mo e ʻofa fai mai kitautolu, kāinga, tau aʻusia ai e efiafi ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻElisapesi, he taʻu eni ʻe 21 hono tokāteline ko ē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ko hoʻo aʻusia ʻa hoʻo makamaile taʻu 21, ʻoku ʻikai ko e tauhi ʻaʻaku pe ko hoʻo faʻē, ko e tauhi pē ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tau fakatātā mai he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e fakafiefiaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e talangofua. Ko e tala pē ia ʻa e tohi ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 1 ki he 2. ʻA e mahuʻinga talangofua. Pea ʻoku ʻi ai e pale ʻa e talangofua. Tau heni pē veesi, tala mai ʻe Loma, ʻi he veesi ko eni, ʻa e totonu, ʻoku totonu ʻaupito pē ʻa e talangofua. Ko e ʻuhinga ia ʻetau kau fakataha he efiafi ko eni, ʻE fakahā, ko e fekau ia mei he ʻOtua. Fekau ia folofola, ʻa e mahuʻinga e talangofua. Fakafetaʻi, ko e fononga mai ʻo lava ke aʻu ki ho makamaile taʻu 21 ʻIlisapesi. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ke hohaʻa mai ke fai mo foaki atu ʻa e iiki tauʻatāina. Te u ʻuluaki foaki atu kia koe ʻa e iiki, ko e iiki ē ʻo e tauʻatāina kakato. Iiki ē ia, tauʻatāina ʻi māmani, ko e iiki ē ki he moʻui taʻengata. Ko e iiki ko ē, tauʻatāina pē ʻi māmani, pea ʻe ngata pē ʻi māmani. ʻIo, foaki atu e iiki ko ē, mo kole pē Pesi ke ta lau ʻetau kiʻi veesi lauloto. Sa loto angamaheni pē siasi, pe ko e veesi pē ʻa e fāmili. Mo kole Pesi ke ke lau. Ke mahino ko hoʻo veesi lauloto. 2 Tīmote, vahe 3, veesi 16. 2 Tīmote 3, veesi 16. Ko e potu folofola kotoa pē kuo ne fakamānava mei he ʻOtua. ʻAonga foki ke ʻilo hala, ke fakatonutonu, ke ngāueʻi, ke māʻoniʻoni. Ko e iiki ia ko ē, Pesi, ko e iiki ia ko ē ʻikai ke toe fakamatala. ʻOku ʻosi tala mai pē he folofola. Ko e iiki ē ia, ko e akonaki pē taha, ko e iiki ē te ne akonakiʻi pē koe. Iiki ē te ne hanga fakatonutonu hoʻo fononga. Ko e iiki ē te ne ngaohia hoʻo moʻui ke māʻoniʻoni. Kimuʻa ke u foaki atu ʻa e iiki e tauʻatāina, ʻIlisapesi, ʻoku ou fakafofongaʻi au pehē ki ho faʻē mo e fanga kiʻi tokoua, pehē ki he fanga kiʻi tuongaʻane. Kapau naʻe ʻikai ke kakato ʻeku tauhi mo ʻeku akonekina ko ē, ke ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Fakamolemoleʻi ange au faʻa taaʻi koe. Fakamolemoleʻi ange au he faʻa lea lahi kia koe. ʻOku ou tui ko ʻetau aʻusia lelei e efiafi ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi akonaki ko eni. Pea u kole Pesi, ʻoku ou tui pē te ke tali ʻemau kiʻi kole fakamolemole atu, ʻetau kiʻi fāmili ni. Ko ia Pesi, ko e iiki ʻo e tauʻatāina. ʻAlu ā ʻo fakasio ā haʻo kaumeʻa. Pea ke fakafasio ha taha ʻoku talangofua mai kiate au, mo ha taha ʻoku lea moʻoni. ʻOku ou tomuʻa ni ke fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻene taulōmahau mo e ʻofa kuo ne fai mai ki he moʻui. Kuo hokosia ʻeku taʻu makamaile ʻo e 21 e moʻui. Fakafetaʻi eni ki he ʻEiki, koeʻuhi ʻoku ne tāpuakiʻi au mo e tamai mo e faʻē fonu ʻofa. hoʻomou tauhi mo e poupou lelei ʻoku mou fai. Siʻeku Tamai, talu ʻeku siʻi tupu hake mo hoʻo ngāue ʻaho mo e pō. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa ʻi homau kiʻi mata. I still remember when I was a little girl, sometimes late at night, coming home from working in a cold warehouse, I see my dad come home and still look strong. Ka ko ia, Dad, ʻoku ou fakamālō atu he meʻa kotoa pē kuo fai. Feilaulau mo e kulusifaʻi ʻoku ke fai. Ka Dad, te u fakafoki atu pē e kī ko eni ke hoko atu pē mo siʻi tauhi au. Ka ko e folofola ʻa e ʻEiki te u fononga mo ia, ʻoku ou ʻilo ko e maama ki hoku hala. Ka ko ia, Dad, siʻi tali pē fakafoki atu e kī. He ʻoku ou ʻilo ko au pē ko ho foʻi pele ʻofaʻanga. Ko ia, Dad, tō atu pē e kī, toki tali pē ia he ʻaho ʻe tali atu au. Ka ke fili pē koe. Ko ia pē, mālō. Kole pē ke tau toe ʻai ha pasipasi. Fakafetaʻi ki he Fakamālō ko e lava atu e polokalama ko eni. Foaki ʻo e kī. Hangē ko e lea naʻe fai he tangataʻeiki, ʻene faʻa taaʻi ko ē ʻa Pesi. Ke tau sio mai he tā maʻana ko ha laʻi mei pe ko ha hā naʻe tā ʻaki. Kae kehe, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pesi, loto māʻulalo. ʻOfa ange pē ʻa Mami mo Teti ʻa koe. Ko ena ʻoku, neongo ʻoku ʻoatu pē ke ke fili, ka ʻoku kei pule pē ia ki hoʻo fili. Kae kehe, pau tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, kaungā Kalisitiane, ʻi he talangofua ʻa Pesi, mo ʻene loto māʻulalo, ke foki pē kia ʻOtunuku pea mo Laulea. Ko ia ʻoku ou kole ke tau fakaʻosi e ʻuluaki konga ʻuluaki ʻo ʻetau feohi he efiafi ko eni, ka tau toki hoko atu. ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu ai pē ki he ʻAfiona, ko e hanga pē ʻa e fānau ki heʻenau tamai. ʻO hangē pē ko ia ʻoku mau fakamoʻoni ki ai he efiafi ko eni, ʻa e foaki kī ʻoku fai, ʻa e foaki ki he fānau, he tamai pea mo e faʻē, ʻa e kī ʻo e tauʻatāina. Kae fakafetaʻi, hulu atu ʻa e meʻaʻofa fungani ʻo e foaki ʻo e Tohi Tapu, talamai, ko ia e tūhulu, ko ia e hala ke fou ai ʻa e fānau, taki tonu ki he monūʻia, pea mo e moʻui taʻengata. Pea ko ia e kahaʻu, pea mo e ʻamanaki lelei, ʻo makatuʻunga ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, loto māʻulalo, kaunanga ko eni, ʻikai ke ne fili ʻa e tauʻatāina ki māmani, kae foki pē ki he malumalu ʻo e tangataʻeiki pea mo e fineʻeiki. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, ʻOtua Māfimafi, ʻa e ikuna ʻo e ʻuluaki konga. Ka ʻoku mau hanga pē ki he ʻAfiona, mau kei fiemaʻu pē hoʻo tokoni, pea mo ho ʻi heni, ʻe fakamalumalu atu ai pē he hokohoko atu ʻo e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ai pē hoʻo ʻofa ʻia ʻIlisapesi, mo e ongo mātuʻa, pea mo kimautolu kotoa pē he efiafi ni pea ʻo naʻa hili, kae fai pē ki he taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, ʻio, faifekau, mālō. ʻIo, mou meʻa hake pē moutolu. ʻIo, mou tō tango. ʻIo. Mālō, fakamālō ʻaupito ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, lava e konga ʻuluaki he ʻaho ko eni. Kimuʻa ke nau meʻa hake kinautolu ki ʻolunga, pea ʻoku ou fakaafeʻi pē kapau ʻoku meʻa mai ʻa Kulaheako, kae ʻumaʻā siʻi tīkoni, Tungafasi, pehē kia Setuata Homelo, mou meʻa mai muʻa ke mou meʻa atu mo e kau faifekau, fakakakato e taumuʻa tēpile ʻaho ko eni, pea u kole leva ki he tangataʻeiki faifekau, Filimone Uhi, siʻi lava mai, kātaki pē Puilotu, lava mai ʻo tāpuaki e meʻatokoni ʻaho ni, ʻoku ou ʻosi ʻilo pē ko e fanga kiʻi refreshment pē eni ʻosi fai kamata, ko e toki tāpuaki eni ʻa e meʻatokoni ko ē te tau ʻamanaki ke tau maʻu, mo e meʻatokoni ʻosi maʻu, mo e ngaahi meʻa kotoa, tāpuaki fakataha kotoa pē ia he tangataʻeiki faifekau. Kātaki tīkoni, kae ʻumaʻā Kulaheako, mou meʻa mai, mou meʻa atu mo e kau faifekau, mou pōtalanoa ai muʻa, fakakakato ʻetau fatongia. Kole ki he faifekau, Filimone Uhi, tāpuaki ʻetau tēpile ʻilo. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe, ko e Tuʻi koe ʻo taimi pea mo ʻitāniti. ʻOku ʻafio ho tokaikolō ʻi homau lotolotonga, te mau ʻilo ai ko e ʻOtua lahi ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fakafetaʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku ke fokotuʻutuʻu, pea mau sio ai ki hoʻo ʻofa ʻoku hulu ʻānoa ia ʻi ha toe meʻa ʻi māmani. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu kuo lava fakakakato ʻa hono tāpuaki ʻo e fefine pefitei ko eni, ʻIlisapesi Pauta. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua he tokonaki mo e teuteu kuo fai ʻe ʻOtunuku Kamalaulea. Ko ʻenau feinga pē ha ngaahi meʻa te nau fai ke fakahoungaʻi e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e taha pē ʻene ngaahi sino hā mai ke fai ʻaki ʻenau fakafotunga ʻofa taumalingi kuo fai mei ʻitāniti, fakakoloaʻaki ʻa e kaunanga ko eni, ʻIlisapesi Pauta. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, tomuʻa ʻa e fakafetaʻi ʻofa kuo fai ʻe he ongo mātuʻa ko eni. Ko ʻenau fakafetaʻi pē ʻoku hounga ʻa e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona, fakakoloaʻaki ʻa e meʻaʻofa pē ʻa e ʻAfiona, ke fakakoloaʻaki e fāmili ko eni. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio. Ko e teuteu eni kae ʻumaʻā e fola nima kuo teu ʻe ʻOtunuku Kamalaulea. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ka tō ʻinasi ai ʻa Hoi kae ʻumaʻā ha matāpule, tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā haʻa faifekau, mo kimautolu kotoa pē ʻoku mau teʻiapaʻa ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, ʻa ʻemau kaungā kau he fakafetaʻi, hounga kiate kimautolu ʻa e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ka tō haʻamau ʻinasi he ʻofa ko eni, tomuʻa ʻe ʻOtua ke liliu ange ko ha fofonga ivi fakakoloa ki heʻemau moʻui, pea mau ʻilo ai ʻa e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Tomuʻa e ʻofa ko ia ke mau fononga mo ia, ʻo fai ʻaki ʻemau fakafetaʻi, hounga kiate kimautolu e ʻofa fakapātenise ʻa hoʻo ʻAfio, ke fakakoloaʻaki kimautolu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō ki he faifekau, lava e tāpuaki e tēpile ʻilo e ʻaho ko eni, pea ʻoku ou tui kuo ʻatā e fanga, fakamāmālohi, hoko atu ai ʻetau polokalama ʻaho ko eni. Kole pē ki he DJ ke tā mai pē haʻatau kiʻi fasi, hili ko ia, fai leva ʻetau lea talitali, teuteu mai leva e ouau e keke, kae ʻumaʻā e hiva ʻetau happy birthday, ka toki hokohoko atu ai ʻa ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni. Kole pē ki he DJ, tātā mai haʻatau fasi, ko eni ʻa e sēvi atu pē ʻetau ngaahi maʻu meʻatokoni, hangē pē ko hoʻomou meaʻi, fakamāmālohi, ʻoku ou tui, lahi pē kei lōloa ʻetau feohiʻanga ʻo e ʻaho ni, maʻu e kiʻi fakamāmālohi kae hoko atu ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Mālō. Holo pē hoʻomou ʻilo, ka tuku pē muʻa ke u fokotuʻu atu pē mei he tāmui ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakakakato ʻa e fatongia Tuila Hosea, fai ʻa e lea talitali, fakafisi ʻa e kātoanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakatapu kakato ē kuo aofaki, fai he tangataʻeiki faifekau, pea mei he tapuʻa, pea ʻoku ou tui kuo molumalu lelei pea te u aofaki atu pē ai fakamolemole faifekau. Te u aofaki atu pē fakatapu kakato kuo ke fai kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fai ʻa e lea talitali ko hoku ngafa fatongia ia. Ki hono talitali kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ke tau kaungā fakafetaʻi, ʻo tau kaungā hiki hake ʻa e fakafetaʻi pea mo e feilaulau e tāpuaki ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga ko siʻoku ʻofefine ko eni ʻoku tuʻunga ai ʻa e tāpuaki ʻaho ko eni. Hangē ko e koloa folofola kuo hifoaki pea mei he niu vākai he tangataʻeiki faifekau, 23 e ngaahi Saame. Pea ʻoku talamai ko e hala fononga ia fakalotolahi ki he fononga ʻa e talavou pea mo e finemui. Neongo ʻoku tuʻu fakafaleloa mai ʻa e fonongaʻanga ʻo hangē ha toafa, kae ngaohi pē ia he tokotaha ʻoku fononga pea mo e falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e toafa ʻoku lau mukomuka. Te ne ngaohi pē ia e fonongaʻanga ko e pupunga matavai, pea te ne ngaohi pē ia e fonongaʻanga ke iku ai ki he moʻui taʻengata. Pea u fakafetaʻi ai moʻui, fakafetaʻi maʻu koloa, fakafetaʻi faifekau. ʻIkai ke u lau e koloa kuo ke tuku he ʻaho ni, kae talu e tūʻuta siʻeku fononga, siʻi fakahehenga kuo fai ʻi loto Vikatōlia. Fakafetaʻi ko e ʻapi ko ʻOfa Moʻoni, Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, naʻa ne fai hoku talitali mo hoku hapai nima, ne fai hoku amoamohi. He ko e fai pē he tamai pea mo e faʻē ki heʻene ʻofefine. Pea u lau ai pē he kau, pea u lau kau he lau. Pea ʻoku fakafetaʻi ai moʻui he tāpuaki ʻaho ko eni, Kulaheako. Mālō siʻo teu ʻa e ʻofefine ko eni. Mālō e tuku faingamālie ka mou lava mai he ʻaho ko eni tāpuaki siʻi kau faifekau kotoa pē. ʻOku ou tuʻu ʻo fai ʻa e lea ni pea ʻoku ʻikai ke u lava ke fakamatala, ʻauliliki ʻa hoku loto. ʻA e talitali ʻa kimoutolu kotoa pē, hangē ko e fakahohaʻa ne u fai. Kātoanga ia, ke ʻai pē hono kakai. Kapau naʻe siʻi talaki pē ʻeku kātoanga tuʻa ni, ko au tokotaha pē mo siʻoku ʻofefine, maʻu nai ai ha fiefia, maʻu nai ai ha tāpuaki. Hangē ko e lea ʻoku taka ka kī tokolahi he fakaveka tō e tāpuaki. Pea ko siʻoku tāpuaki ia ʻoku ou ʻinasi ai he ʻaho ko eni faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. ʻOku ou tui pē ʻe kūmuni ia, pea ʻikai ke ngalo e tāpuaki, ʻikai ke ngalo e koloa folofola kuo mou tokaki, ʻa e kiʻi tenga moʻui ʻa e folofola, 23 e ngaahi Saame. ʻIkai ke ngalo ia he kiʻi ʻofefine ko eni, ke hoko atu ai siʻene fononga, vaha folau ena ia. Vahanoa naʻe ko e fele atu hano ngaahi sinaua. Fele ʻa e houhou fonua, fononga e vaʻa hala ʻo e finemui. Ka fakafetaʻi e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pē kāpasa folau. Hangē ko e lea ʻoku talanoa e punake, maʻu pē ko e Sīsū, ko e maʻu kātoa ia. Maʻu kātoa ia e fakaʻamu siʻi moʻui ʻa e finemui ko eni. ʻI ai siʻano kahaʻu, fononga siʻano fāmili, fononga he siʻene kahaʻu e moʻui, e fua e ngāue e siasi, ʻo hangē ko e mou tokaki kiate ia. Fakafetaʻi, ko e maʻu pē ʻa Sīsū, ko ʻene maʻu kātoa ia. Pehē ʻa e fakamālō kiate kimoutolu, siʻi kau tangataʻeiki faifekau, mou lava mai. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, ʻoku laveʻi atu, heni ki he kaungā pilikimi, kaungā maheni, laveʻi atu ʻa kimoutolu kotoa pē, ʻikai ke fakalauhingoa. Ke meʻa mai pē kula he ako, mamata mai, ko siʻi toe ko eni, ko e toe pē ʻa fānau. ʻOsi e kiʻi mātuʻa ena ʻe fai ai e falala. Ko e toe pē eni e kiʻi fānau ko eni, mau fua fatongia. Mātuʻa naʻa mau falala ai kuo nau toka he ʻapi ʻo Sāvaieke pea mei Fuaʻamotu, pea mei Tonga. Pehē ki siʻi ngaahi faʻē, hala tuku Tonga, ʻisa, e hala Fineʻupepe. ʻOsi e kakai naʻe fai ai e falala. Fakafetaʻi toe pē makalau ʻi ho kuonga. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pē, fai ai e falala ki he fāmili ko eni mo e fononga. Ko ia ʻoku pehē talitali fiefia kimoutolu. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Kae ʻumaʻā foki haʻu atu e talitali fiefia kiate kimoutolu kotoa pē, hangē ne u fakahohaʻa ki ai. Mou meʻa mai mei ngaahi siteiti kehekehe, mou fononga mai he vaha folau. Mei Brisbane, mei Senē, pea mei he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē ʻo ʻAositelēlia ni. Fakamālō atu siʻomou kau mai. Tāpuaki ʻa e ʻEiki hili ʻa e kātoanga mo e ʻaho. Ke fakatāpuekina kimoutolu siʻomou foki atu. Hoko atu ʻa e fua fatongia ʻa e ngaahi fungavaka ʻoku mou ʻi ai, siasi kae ʻumaʻā e fāmili. Pea ʻoku tau tui ʻe ʻi ai e ʻaho te tau toe femātaaki ai. ʻE tau hiki ai e feilaulau mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pehē ʻa e talitali fiefia kimoutolu, ʻia fakamolemoleʻi ange, Tuila Hostea, kapau ʻoku tōnounou ha fakafeangai he ʻaho. Fakamolemoleʻi ange au kapau ʻoku ke hālofia. Fakamolemoleʻi ange au, kapau ʻoku ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke tuha mo taau pea mo hoʻo vakai. Fakamolemoleʻi ange au. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki pē ʻaho ʻe tau ʻinasi e folofola kuo tōkaki he faifekau. ʻIo, ko hotau tauhi pē ʻa Sihova. Pea heʻikai te tau masiva ʻa e hala fononga ʻoku tau fai. Tāpuaki ko ia fakalotolahi. ʻInasi ai siʻoku ʻofefine ko eni. Hoko atu ai pē ʻeku tauhi faifekau ko ena. Hoko atu ai pē siʻo tauhi. Pea maʻa pē ʻaho ʻapongipongi, mau mātuku atu kimautolu e fāmili, hanga hake pea mo hanga hifo. ʻApi pē ko ʻOfa Moʻoni, tuku atu ki ai ʻemau falala, ke fai ai hono nahunahuʻi, fai ai hono tauhi siʻene moʻui, ke ʻi ai ʻa e ʻaho fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui, maʻu siʻano fāmili, hoko atu ai ʻene fononga, langa mei taimi, aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ngaahi maheni, ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, tau kaungā kātoanga he ʻaho ko eni, leveleva e malanga. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō e lava ia e lea talitali, ʻoku ou kole he faingamālie ko eni, ke siʻi ngaahi faʻē ke fakakakato ʻa e ouau ʻa e ʻEkeke, tutu pea mo hono hiva ʻo e happy birthday, pea mo ʻetau fakalāngilangi kotoa pē mo e talamonū, ʻinasi ai ʻa e kiʻi kaunanga ko eni. Mālō ko hono faingamālie eni, kole ki he DJ, tā mai ha fasi, ka teuteu mai, puhi e taukeke, mālō. ʻAlo atu, fakamālō atu ki siʻi ngaahi faʻē, fakamāfanaʻi e kātoanga ʻo e ʻaho, ʻoku tui pē ʻoku kei lahi e taimi ke tau fakamāfana ai, ka kole pē ki he faingamālie ko eni, fai ai ʻo ouau e kiʻi keki ʻa Pesi, kae ʻumaʻā e puhi ʻa e keke, kae ʻumaʻā e hiva ʻa e keke, mo ʻetau hiva talamonū ki he taʻu 21 ʻa ʻIlisapesi Pauta. Faingamālie eni ki he puhi ʻa e keke. ʻE hili pē hono puhi ʻa e keke pea mo e hiva ʻa e birthday ʻa Pesi, hili pē ko ia, pea fai leva e ngaahi faitā. Faingamālie, kapau ʻoku ke meʻa mai, ke lava ʻo ʻai ha kiʻi laitā, faingamālie pē ia ke fai ai e faitā, pea tau hokohoko atu ai e polokalama. Mālō. Mālō, ko ʻene maʻu pē fakaʻamu mai pē te u hiva atu pē happy birthday. Hili ko ia pea toki puhi leva keke Pesi, ē. Maʻu. Tau hiva ē, happy birthday. ʻOu, kātaki ē, kātaki. Fakamolemole. ʻE puhi e keke ʻa Taʻahine Pesi, kole ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ke puhi ai e keke ʻa Pesi. Taha, ua, tolu. Puhi ia pea tau toki hiva ē. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mālō, mālō, mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā e tahi e birthday, lava ia e siʻi ouau e keke, faingamālie ko eni, tā mai pē DJ, lava mai ʻa e faitā, lava pē siʻi kau faifekau, fakamolemole kapau ʻoku lahi e ke toe meʻa pē kau faifekau ki muʻa, naʻa fai ha tā, fakamanatu atu mo e kiʻi kaunanga ko eni, hokohoko mai ai pē mo kinautolu, kātaki kitautolu fāmili, kiʻi taitai kitautolu ka siʻi ō mai e kakai, ʻaʻahi, pea ʻi heʻetautolu e faitā ʻuluaki, pea tau hokohoko atu ai pē, vave pē, ke ʻuhinga pē ʻaho, ke lahi pē ʻetau polokalama fakakakato. Kole DJ, tātā pē ʻetau fasi, mālō. Mālō, mālō, faingamālie kinautolu naʻe siʻi travel mamaʻo mai mei Brisbane, mei Senē, mo e meʻa mai. Siʻi ō mai ʻo faitā pea mo e kiʻi kaunanga ko eni. Ko kimautolu ko eni Melipoane ni, te mau toki faitā atu ʻe mautolu ha taimi. Moutolu mou siʻi fononga mamaʻo mai. Lau ia ko e koloa lahi ha mou meʻa hake, siʻi ʻaho lahi taha fakataha pea mo e kiʻi. fāmili ʻo Pesi, ka siʻi hokohoko atu kinautolu naʻe siʻi fononga mamaʻo mai. Tuku ange hanau faingamālie ke nau faitā pea mo e taʻahine birthday ʻo e ʻaho. Thank you. Faitā, ke fakamālō pē ki he siʻi ngāue ʻoku fai ʻe Māfana, mo Māfana ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho. ʻOku ou tui au ko e tāpuaki makehe ia ʻi he ngāue ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku fakaʻosiʻosi atu pē ngaahi tā ko eni, ʻoku ou tui pē ʻoku Hangē ko e meʻa ia, ʻoku ʻi ai e taimi, ka ko e meʻa ʻa e kau faifekau, taumuʻa, ʻe kakai kotoa pē, lava pē ke fakakakato, ke lava lelei e polokalama, ke ke tau aʻu ki he konga loto e polokalama. Ko e, ka ko e taimi taukei efiafi pē, ka ʻoku ou tui ke tau fononga he ʻaho ni hangē kiate au, ke tau fononga pē ke tau pāhia mo ne feohi he ʻaho ko ē, lāngilangi ai ki he tau toki mātuku atu. ʻOku ou tui pē mahalo ke tau tā fakaʻosi ē, hili pē eni pea teuteu mai muʻa e fatongia e faʻē. Hili pē ko eni, e faitā fakaʻosi ko eni, hili pē ko ia, pea teuteu mai e fatongia ʻa e ngaahi faʻē. ʻOku ou tui pē haʻamou meʻa mai, heni ʻa e live broadcasting ʻa Paula Moimoi, ʻoku ou tui pē, ki lava mai ʻa Paula, fai hono live broadcasting atu ʻetau kātoanga ʻaho ni, hangē ko hoʻomou meʻa ia ko e ʻuhinga ko e fakangatangata e COVID-19, ʻikai ke siʻi lava mai e ngaahi faʻē, pea mo e ngaahi hekitanga, siʻi ʻIlisapesi mei Tonga, pea mo ʻAmelika, Nuʻusila, mo e ngaahi tapa kehekehe pē, ka ʻoku nau meʻa mai pē ʻi he ngaluope pē, ʻo kaungā kau fakataha mo kitautolu, ʻoku hanga ʻe he tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki ke tau kaungā kau fakataha, ke fakafetaʻi e ʻaho ko eni. ʻOku ou tui pē ke mou fakatokangaʻi ange, ʻi ai haʻamou ngaahi kātoanga, ʻi ai haʻamou ngaahi birthday, ngaahi wedding, lava ke live broadcasting, ʻoku ʻi heni ʻa Paula Moimoi Lātū, ke fakahoko ai e fatongia ko ia maʻatautolu. ʻOku ou tui, lava lelei eni e faitā, ʻoku ou kole ki he taʻahine birthday, ke meʻa hake ki hoʻo meʻaʻanga, ʻoku ou tui ia ke tau hoko atu leva, ke ouau ʻo e ngaahi fatongia e ngaahi faʻē. Tau tulituli pē muʻa, taimi, mo e ngaahi ʻaho, hanga mai ʻaho tapu ʻapongipongi na, mo e ngaahi fatongia, tui ke tau fakakakato pē ngaahi fatongia ʻaho ni. Faingamālie ko eni, hili ʻa e fatongia e ngaahi faʻē, lava atu leva e taʻahine birthday ʻo teuteu mai, taimi ko ē ʻe teuteu ai, fai ai e lea ʻe ua. Hangē ko eni ʻoku fakahohaʻa ki ai, lea ʻe ua pē, ʻa ia ko e lea ʻuluaki, fakafofonga mei he fāmili tamai, heni ʻa Faifekau, ki Moneuhi, kae ʻumaʻā foki e lea hono ua, fakafofonga e fāmili faʻē, ʻoku heni ʻa Makalea Takau, fakafofongaʻi ʻa e lea pē. Hili pē ʻa e ongo lea ʻe ua ko ia, mei he ongo faʻē, fāmili ko e tamai, ka hoko atu leva e fakameʻite, pea mo e maau mai e taʻahine, fefine faiʻaho, ʻe fai ai e fakameʻite ko eni pea toki hoko atu ai ʻa e ngaahi fakameʻite kotoa pē ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tui kapau ʻoku ke fakakaukau ke meʻa mai ke fai ha fakameʻite, meʻa mai, ʻatā, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fakatale, tāpuaki ia ko e fakapō maʻatautolu. Meʻa mai pē ke fanafana mai pē, fakahokohoko kitautolu. Kimuʻa pea u paasi ki he fatongia ngaahi faʻē, ʻoku ʻi ai pē kiʻi telefoni. ʻOku ʻi ai kiʻi telefoni kulokula pehē ni naʻe maʻu pē he fakatapu, he bathroom ko ena houʻeiki fafine. Telefoni kulokula, ʻoku ʻi ai pē mo e laiseni ai, tokanga pē ha taha eni, mou tokanga ia ki he sioʻata, kae tukuange ʻa e telefoni, siʻi mou ngalo ai, ʻoku ʻi ai mo e laiseni fakaʻuli ai, naʻa maʻu ko ē he polisi, he tuku ʻa e kātoanga ʻaho ko eni, ka ke toki lava mai pē ʻo toʻo atu hoʻo telefoni. Tokanga pē houʻeiki mo e kāinga, tokanga ʻetau ngaahi telefoni, fai pē fiefia mo e māfana, naʻa ngalo ha kī ia ha meʻalele, pea te mau mātuku mautolu ka ke suto ange koe hala ha feituʻu. Tokanga ki heʻetau ngaahi nāunau kotoa pē, ko e kātoanga, ʻoku ʻi ai pē mo hono tutuku. Faingamālie eni maʻa e fatongia e ngaahi faʻē, kole pē ki he DJ, tā mai e fasi, fatongia e ngaahi faʻē, hili ia pea tau hokohoko atu, mālō. Pasifiki, ko e ʻAsia, Sipelia, Afelika, Mālō, kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻa e ngaahi faʻē. Ko e fala faiʻaho ʻo ʻIsapesi, ko e Kietonga Fatufā, kiekie ʻaki ʻe Kielauteau, tangutuʻanga ko e fala nima, fala pā ono ua mo kumi ʻe taha, fala ua mo kumi ʻe fā, fala pā ono fā noa ʻe taha, fala ua mo kumi ʻe fā. Ko e tuʻuʻanga ʻa e kiekie ko e fala pā ono ua mo kumi, ʻaofi ʻaki ʻe Tonga 20. Pea ko e kiekie ʻe hiki ʻaki ʻa Kietonga Fatufā mo hono kato teu. Ko e koloa ko ia ʻe hiki ia maʻa e kahu ʻo ʻIlisapesi, kia ʻIlisapesi Talanoa. Ko u kole fakamolemole atu pē, Melipoane. Ko e mou sio mai pē ki he siʻi tuʻu atu, ko e fakaʻofa atu, ko e vale atu e meʻa ko e siʻi lea. Ka ko e ʻatunga ia ʻa e lockdown ni, ʻoku ʻikai ke ʻi heni hoku fanga tokoua, pea mo e kiʻi faʻē ko eni, ko e siʻi masiʻi tuʻu tokoua atu pē ke fai atu e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ka ko e kiʻi fakalaulaunoa ʻo e efiafi ni, siʻi ngaahi faʻē, ʻoku ʻi ai ʻa e, ʻoku fakamolemole pē ʻoku fakaʻofa. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi tangata ʻoku au ia ʻoku tangalo maʻu pea mo Sīsū. Ka ko e efiafi ni ia ke tuku au ke tokia ʻa e fatongia ʻa e ngaahi faʻē. Pea ko ia ai ko e tautuʻanga ʻa ʻIlisapesi Pauta Junior, ko e fala nima, ko e fala pā ono fā mo kumi ʻe taha, fala ua mo kumi ʻe fā. Pea ʻoku fakamolū ʻaki ia ʻa e ngatu Lautefungi. Pea ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi vala kātoanga he ʻaho ni, ko e Kietonga Fatufā, pea ʻoku kiekie ʻaki ia ʻa e Kielauteau. Pea ʻoku ʻi ai pea mo hono kiʻi tuʻanga ʻene keke. ʻOku fakamolemole pē, ʻoku ʻi ai mo e tuʻanga ʻene keke, ko e fakamolemole ko e Falaua Kukuni, pea ʻoku ʻaofi ʻaki ia e Toka Uanoa. Pea ʻoku hiki ʻa e keke ʻa e kiʻi kaunanga ko eni, ʻaki ʻa e keke ʻaki e Tietonga Fatufā, pea ko e Mono Katoteu. Pea ko e koloa kotoa, kotoa ko ia, ʻoku hiki ia pea maʻa hono fahu ko ʻIlisapesi Talanoa. Tama! Kole atu kātaki ki he fānau ʻa e fanga meʻi tama ʻa ʻIlisapesi ke mou taki mai, ko eni ko. Mai ē ki hē, ke tuku e fakalelei. Fakakeke homou ʻa e taʻahine faiʻaho he ʻaho ni. ʻOku hiki atu maʻa e faifekau pule ʻo e vāhenga ʻo Melipoane, Faifekau ʻAsiteli Taliaʻuli, pea mo e loto houngaʻia moʻoni ʻa e kiʻi fāmili ko eni ʻi he ngaahi folofola ʻoku fai ʻaki e fakanofonofo ʻo e kiʻi kaunanga ko eni. Pea ʻoku hiki ʻaki, pea ʻoku hiki ʻaki ʻa e keke ko eni, ʻa e Kietonga Fatufā, pea ʻi ai pea mo hono falaoa mo kumi, ʻa ʻosi ʻaki ʻa Launima, pea mo hono kiʻi kato tē. Hiki! Hiki! Hoko atu ki he keke hoko, ko e keke ia ʻa e, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi fānau eni ʻa e siʻi mehikitanga ʻo Tunuku, ko Hoale ʻo Tunuku Pau. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e tama eni ʻa e mehikitanga lahi ʻo Tunuku, ʻoku siʻi hiki ʻaki ʻa e keke ʻa ʻOtolose, ʻOtolose Tui, ʻaki ʻa e, hiki ʻaki e keke ʻa e Kietonga. Mou ʻunu mai. Fela ko mou haʻu mei Fuaʻamotu. Hiki ʻaki e keke ʻa ʻOtolose ʻaki ʻa e Kietonga, pea pehē ki hono fala pango ua hokumi, ʻa ʻosi ʻaki ʻa e Toka Uanoa. Ko e keke hoko, ko e keke ia, keke fakalāngilangi ia ʻa Lea, ʻai pē manuku, ʻai pē mate, ʻai pē mo Lea. Ka ko e keke ko eni hoko, ko e keke ia ʻa hoku mehikitanga, ʻoku ʻi ai ʻa e tama ʻi hoku mehikitanga, pea ʻoku ou siʻi loto lelei pē au ke siʻi kai fakalāngilangi ʻaho ni, mo e ʻofa lahi atu. Tamai, Aunty Tokanga Lahi, ʻofa lahi atu kia koe pea mo Pui, ʻoku ou ʻilo ʻoku mou sio mai he efiafi ko eni ka mo mou ngaahi loto. Ka ko e ʻaho ni fakahoko ʻe he ʻOtua e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi lotu hūfia. Ka ko ia ai, ʻoku hiki ʻaki e keke ko eni ʻa e Kietonga, pea mo e fala ua hokumi ʻa e Toka Uanoa. ʻO e koloa ia ʻa e fānau hoku mehikitanga. Kau Tolose! Mālō. Mālō. Ko e kiʻi foʻi keke hoko. Ko e kiʻi foʻi keke ia ʻa e fakalāngilangi ʻo e tangataʻeiki faifekau sea ʻōfisi ʻIteli Leaʻaetoa. Pea ko e keke ko ia ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e kie Tonga, Falafihu 15, ʻaofi ʻaki ʻa e Fuataga, pea mo Nokatote. Ko e kiʻi foʻi keke hoko, ko e kiʻi foʻi keke ia ʻa e faifekau Simote Moimoi, pea ko e hiki ʻaki ia ʻa e kie Tonga, pea mo e hono fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e Fuataga. Ko e kiʻi fakalāngilangi hoko, ko e kiʻi fakalāngilangi, ko e kiʻi fakalaunoa pē ia ʻa e kiʻi taʻane birthday, ʻoku ʻi ai ʻa e hoku fāmili ʻeiki pea mo Nuku, ko e ʻa ia ʻoku tau faʻa pehē tautolu ko e Lohuloa. ʻOku siʻi fiefia pē ʻa Pesi, ke siʻi fai kiʻi fakalaunoa, ke siʻi ʻene faʻē, ʻa Tū, pea mo e ʻofa lahi atu, pea ko e keke ko ia ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e kie Tonga, pea mo hono fala ʻaofi. Ko e kiʻi fakalāngilangi hoko, ʻoku hiki ia maʻa e tangata, maʻa e faifekau ko e MC ia ʻo e ʻaho ni, Faifekau Makalofi Takala, pea ʻoku toʻo ʻaki ʻa e keke ki Tonga, pea mo hono falaʻofi. Ko e kiʻi foʻi keke hoko, ko e fakalāngilangi ia ʻi he faifekau Filimone Ui, pea ko e hiki ʻaki ia ʻa e ki Tonga, pea mo hono falaʻofi. Ko e keke hoko, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e ki Tonga, pea mo e falaʻofi, pea ko e kiʻi fakalāngilangi ia ki he tangata ko Sāle Tau. Pau, laka pē. Ko e fakalāngilangi hoko, ʻoku foaki ia pea maʻa e ʻA e tīkoni ʻa e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, tuʻunga Fasituʻa ko Holoaki, pea ʻoku ʻange ʻaki ʻa e kiʻi ʻofa ni ʻaki ʻa e sila, pea mo e ketomi. Ko e kiʻi fatongia fakaʻosi, ʻoku ko e kiʻi fakalaulaunoa pē ia ʻa e fefine birthday, pea mo homau kiʻi fāmili, ke langilangiʻi ʻa e tangataʻeiki setuata ʻo ʻemau kiʻi feohiʻanga Siasi Tōkaikolo ʻo Kalaisi Melipoane, Home Lovi, pea ʻoku ʻi ai e kiʻi, ko e kiʻi Tonga hiki atu mo e kiʻi sila. Mālō, ko e keke fakaʻosi leva, ko e keke ia ʻa koe pea mo au. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, naʻa ke fakakaukau ke hiki haʻo keke, fakamolemole ko e ngataʻanga ē siʻoku ivi, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. ʻOfa lahi atu, fāmili. Tama. Mālō, mālō ʻaupito, fakamālō ʻaupito ki he siʻi fatongia ʻa e ngaahi faʻē, pea ʻoku tau tui kotoa pē, tau maʻu e fiefia kotoa pē, tāpuaki ʻa ko eni, hangē ko e mou meʻa ai, hangē ko e fakahoha ʻoku fai ʻe siʻi faʻē ʻa Tesi, tuʻu mai pē ke fakakakato ʻa e fatongia. ʻOku ou tui ke meʻa ai pē pea u lave ʻi he fakangatangata ʻa e ʻaho. Kapau naʻe ʻikai e ngaahi tūkunga ʻa e ʻaho, ʻe toe ʻi ai e tūkunga kehe ange, siʻetau fai fatongia, ka ʻoku tau tui, fakafiefia pē, pea ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki hangē ko e uki e lotu fakafetaʻi ʻa e ʻaho ni, fakafetaʻi pē tau tuʻu pē ke fakakakato ʻa e fatongia, siʻi faʻē, fakakakato kotoa ke aʻu atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOku ou tui ko e hoko atu muʻa ʻetau polokalama, tā pē mo laka e taimi, laveʻi pē ʻa e māfana, ka ʻoku fiemaʻu ke tau fiefia, feinga ange ke fakakakato muʻa ʻetau kiʻi polokalama, ko e kotofa e ʻaho ko eni, kae hokohoko atu mo ngā pē ʻa e ʻaho. Laveʻi pē motuʻa ni, ʻi ai pē ngaahi maʻu meʻatokoni, kuo ʻosi sevi atu pē, ʻa kitautolu ko eni maʻu ko e ʻolokaholo, ʻoku ou tui pē, fakapotopoto ange pē, meʻa ʻi pē, meʻa e kau faifekau, kau maʻasi houʻeiki, pea mo tau heni, meʻa ʻolokaholo, tui pē ʻoku ʻi ai pē hono feituʻu, molumalu pē ai, fiefia pē ai, lava lelei e fatongia ʻaho ni pea ke toki faʻiteliha ko ē he toenga ʻi tuʻa kelesi, ka mau ō mautolu ko homau ngaahi ʻapi ʻo teu ki he lotu ʻauha. Kae kehe, tauhi pē ʻetau molumalu, Laveʻi atu pē, tuʻu maʻu pē ʻetau fiefia, ʻoku ʻikai ke taʻofi e fiefia, tāpuaki pē fiefia ia. Tau tui pē ke tau ʻi he molumalu. Faingamālie ko eni, ko e lolotonga e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ki he Taʻahine Pēseti ʻaho, teuteu mai, hili ʻa e lea ʻe ua ko eni ke ʻosi maʻu mai ke teuteu ʻa e fakamiliti ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni. Kole faingamālie ko eni, tau hangatonu ai pē ki he lea fika ʻuluaki, lea ia pea mei he fakafofonga, mei he fāmili tamai, hangē ʻetau fakafetaʻi, pea tau fiefia, siʻi fāmili ʻo Tunuku, fakafofonga mai ʻa e faifekau, ʻi Moneuhi. Hui ʻa he ʻEiki, pea ko e sevāniti ʻa e ʻOtua, fakakakato ʻene fatongia, ʻene potu moʻui, pea ko ia te ne lava mai, ke fakafofonga e fāmili tamai, hili ʻa e lea ʻuluaki, pea ko e lea hono ua leva, fakafofonga mei siʻi fāmili e faʻē, ko Makalea Takau. Hili ʻa e ongo lea ʻe ua ko eni kuo ʻosi maʻu mai ʻa e Taʻahine Pēseti, hono teuteu, ke fai ʻene fakameʻite ʻo e ʻaho, mo e fakamālō, fakalāngilangi ʻEiki, hili ko ia, ʻe toki hoko atu ai e ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Faingamālie eni maʻa e tangataʻeiki faifekau, Simone Uhi, lea fakafofonga e fāmili e tamai. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tō-Taha ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e ʻofefine ko eni ʻoku hoko hono pēseti he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā e fahu. Kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ke fakamalumalu atu e talaʻofa naʻe ngāue ki ai e tangataʻeiki faifekau he ʻaho ko eni, kae pehē foki ki he MC ʻo e pō ko eni. Kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ke tongi ai e fatongia ko eni, ke u fakafofongaʻi ʻa e lea ʻa e tafaʻaki ʻa e tamai. Ka teʻeki hoko atu e lea ko eni, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa mei he ngaahi tamai ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku nau meʻa mai mei he ngaluope, mei ʻAmelika, Nuʻusila, kae pehē foki ki he fakatonga, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai mei Siteni, Brisbane, mo ha potu pē ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku mou lava mai ke tau kau fakataha pē he maʻalali. ʻAi mau fakahā atu e ʻofa lahi atu kimoutolu kotoa pē, ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei he ngaluope. Lave pē foki ko e tuʻu ko ē ʻa e fomai, kapāmāmai, ʻa e tau kei lockdown he kolonavailasi, tau fakafetaʻi. Ko e ʻaho ko ē, ʻoku fai pē ʻe he tamai pea mo e faʻē ʻa e loto ʻo e Taʻahine Pēseti he ʻaho ni, ke fakakakato pē he ʻaho ni. Neongo naʻe ʻamanaki ke toloi ki Tīsema. Testing, testing. Ka ko hono kātoa ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻOtua, ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he fakalao ʻa natula, neongo naʻa tau aʻusia he ʻaho ni mo e ʻuʻua. Ko e tāpuaki pē ia ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakakoloa ʻaki e kātoanga ʻo e pō ko eni. ʻOku tau tui, tau fiefia ʻi he koloa mo e tāpuaki. ʻOku ou fakafiefia foki Taʻahine ʻElisapesi, ko ia ʻoku ke hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu tangataʻeiki MC ko eni he efiafi ni, Makalofi, kae pehē foki ki he tamai ʻa ʻElisapesi. Ko e anga foki ʻemau tuʻu fakafāmili, ʻoku mau tupu kotoa pē ʻi he fāmili ʻe taha. Tamai taha, faʻē taha. ʻOku hoko e ʻaho ni ke mau feʻiloaki ai. Ka ʻoku mau nofo pē he fonua ni, ka ʻoku ʻikai ke mau feʻiloaki. Kae fakafetaʻi ʻi he hanga taimi pē ʻi he ʻaho ni. Tau tokolahi ʻi he fanga tamai heni. Ke ne fakafofongaʻi. Neongo e tātāpuni. Kau hoko pē. Hoko pē he ʻaho ni. Ke fakafofongaʻi ʻene tamai ko eni. See? Hello. Watch out, you fall down. ʻE lava ke ikuna, lava mai le tau fakataha, tau fakafetaʻi. I just come to say. Ke fakahoko atu e ʻofa lahi kiate koe. Tama, ngaahi tamai kotoa pē, nau meʻa mai mei he ngalo pē. Hello? ʻO kimautolu eni, ʻo mau tō ʻo tongi ʻa e fatongia. Ke una fai tange ua taimi ʻoku ke liʻekina, kau mau tokolahi pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE hoko ʻa e ʻaho ko eni, ke mau tō ai ʻo fakataha. ʻA e fakafiefia mo e maʻa ʻa e ʻaho ni. ʻE monūʻia ʻoku eni ʻa e ongo faifekau ʻa e ongo tamai. Ke na tongi e fatongia. Ka ʻoku monūʻia ke ua ongo tamai ʻi he koeʻuhi. ʻA ia ʻoku tokanga ki ai ʻo mau heni. Ke fakakakato hoʻo mau. Kae pehē ko e ʻaho ni tau fiefia kotoa pē. ʻI he tauhi ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻO fakakoloa ai koe. Fakafou mai ʻia ʻApinuʻu ka mālauʻia. Kae tāpuaki ʻOtua mo fakakoloa koe. ʻI he ngaahi tōtenga moʻui. Ke hoko ai ʻo fefine ʻaho ni. Tau fakafiefia hangē ko e foaki ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi. Foaki atu e tamai ʻe kiʻi. ʻE kiʻi ē, ʻe ne kava e puleʻanga atu ʻa e koe. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kiʻi ke fai telina, ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻi māmani. This is the back. ʻO fai tangani. Hey, we're at the back. ʻI he tōtenga ko fai tamai ʻaho ni, ka mana foaki ki koe. Oh, you can't hear me. ʻO fakafiefia ʻo te foaki pē. ʻE ʻIlisapesi ki. Oh, yeah, yeah. Mai ke hoko atu pē. ʻA e tau e tamai pea mo e faʻē. Ko e kiʻi meʻa pē naʻa ku fanongo he. Ko e meʻa naʻe fai ʻaho ni. ʻE tuku pē mo tangataʻeiki ke ne fai ʻa e fakafiefia. Ko e kole atu ʻIlisapesi. Ngaahi pau ʻa hoʻo fili ʻaʻau. Naʻa fili tangataʻeiki ha taha te ke mo mamahi ai. Ka ke he fakafiefia. Ko e hoko ʻa e ʻaho ko eni. Neongo ke tau tuku hua. Ka ko e ʻEiki pē, te ne tō fakahala monūʻia maʻau. Ko e tō fakahala. Ko e ongo mātuʻa kiate koe. Ka mai faifekau mo tamai ko lau mālie koe. Ka ko e ʻaho ni, ke ke fakaʻofoʻofa. Mo e kelesi, mo e ʻofa ʻe taʻehāmai, ke fakakoloa koe. Ko e ʻasa pē ki he lea ʻaho ni, fakataha pē mo e pōpoaki ʻofa ʻa e fāmili tamai kiate koe. ʻI he ʻaho folofola, ʻi he ʻaho naʻe hoko totonu ai hoʻo birthday ʻaho 23. Hello. Sio ki he potu folofola ʻaho ko ia, ʻAisea 44 veesi 6. Hanga ʻe Sihova ʻo fakahā ki ʻIsileli, ʻIsileli, ke mou tau pē kia Sihova ko ia homou ʻOtua. Ka mou liʻaki au, ʻo ʻikai toe ha ʻOtua. Fakafetaʻi ʻoku laumālie ʻIlisapesi. Ko e talavou mo fakaʻofoʻofa, ko e falala kia Sihova. Ko e hekina kotoa pē fakafoʻou atu ʻa e tama ki he faʻē. Makatuʻunga fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻikai fakaʻofoʻofa he talavou. ʻOku ke fakaʻofoʻofa he koloa. Ko e fakakoloa ki he ʻOtua. ʻAtu ʻo talangofua. Mo e anga fakasevaniti. ʻOku ke fai. Ko e akonaki mo e tōtenga moʻui. Ko e fai ha tamai ka mo. ʻAho ni. ʻOku ke talavou mo ke fakaʻofoʻofa. ʻI he talangofua, ʻoku ke fai ke ke tamai ka mo fai. ʻAho ni tau fakafetaʻi. Ko e tau ko eni, ko e anga tau ʻa taha ko nau hei mā. Ka ko e ʻaho ni, ko e ʻīmisi ʻo e fakaʻofoʻofa ʻo e talangofua. Ko e ʻīmisi ʻo e tokotaha moʻui ʻo ʻapasia ki he ʻOtua. Pea ʻoku hanga ʻe he tokotaha ʻoku ke falala ki ai ʻo ne tofa ʻa e hala monūʻia maʻau ʻi he kahaʻu. Ko ia ko e pōpoaki talamonū ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu he tamai. Ko eni pē ʻa e folofola. Pea toki tofa ʻaki, toki fai ʻaki ʻo kono. ʻE kei fakamalumalu. ʻE kei tofa pē he ʻOtua ha hala monūʻia. ʻE kei pono ai. ʻI he ʻaho, ke fakapapauʻi ha tokotaha ʻi he fili. ʻI he lau ʻo e ʻofaʻanga. Fakafetaʻi hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu ha taha. Tā mo ʻulungaanga, mo e sīpinga moʻui, mo fakakoloa koe ʻi he ʻOtua. ʻI he leva malanga tua pa. Mālō, fakamālō ʻaupito ki he faifekau, ʻi he fakafofonga, fai e fāmili ʻo e tamai, ka tāpuaki ʻaupito, fakalotolahi ia maʻa e kiʻi kaunanga ko eni, fakalotolahi ia maʻa e siʻi ongo mātuʻa, hoko atu ʻene tauhi, ki heʻene moʻui, hoko atu ʻene moʻui, pehē foki ki he faifekau, maʻa e toenga siasi. Ko e tui pē holo pē hoʻomou ʻilo, holo pē hoʻomou meʻa, kau faifekau, he kau setuata, tangataʻeiki, tui pē kei toe pē ʻetau ngaahi fatongia, ngaahi polokalama ʻo e pō ko eni, ko e tui pē ʻikai te ke lau haʻo moʻua, fakakakato ʻetau ngaahi fatongia, tau maʻu e fiefia, tau mo e lāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ki he lea fika ua, fāmili ʻa e fakafofonga, pea fāmili ʻa e faʻē, Makalea Takau, ʻe fakahoko fai ha lea maʻa kitautolu, mālō. Tau kau he fakamālō ʻi he Tama Ke fakatapu ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ka ko ʻetau Tamai ʻi hēvani. Ke fakalaulauki atu, ke lau monū ai ʻi he efiafi fakakoloa ko ia. Tapu kia koe, Taʻahine Fēfē ʻo e ʻaho, Palata. Tapu pea mo e tangataʻeiki faifekau ʻo e ʻaho, pea ki he kau taulaʻeiki, ʻo fai e fakanofonofo ʻo e moʻui mālie. Tapu pea mo e fahu, ʻo ʻona e malanga ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOatu ai tapu, tapu pea mo e houʻeiki fakamatāpule, tau kau fakataha. ʻOatu ai fakatapu ki he kāinga Tongi. Fanga ko Fēfē. Makakiu, Funga Anono, kae pehē foki e fakatapu makehe ki he ongo mātuʻa ʻoku na ʻoʻona ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻO Tunuku pea mo Laulea. Fakafiefia ʻetau felongoaki ʻi he ʻaho ko eni. Pea kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou loto pē ke kiʻi fakahoko atu ʻa e motuʻa ni. Ko e hā e ʻuhinga kuo u tuʻu ai, ʻoku ou ʻilo pē ko e kāinga kuo te siʻi lele mai mei ai, ʻoku ʻi ai pē honau kau tangata, mo kau fefine ʻi he fonua ni. Naʻe ongo mātuʻa ko Siope pea mo Fakaola ʻo Maʻufanga. Pea naʻe ʻi ai hona fānau ʻe toko fā, Ko e lahi taha, meʻa motuʻa ko Tēvita Takau. ʻA ia ko hono hingoa totonu ko Tēvita Makalea Takau. Pea naʻe ʻi ai hono ongo tokoua ʻe ua, Siasi Takau. ʻOku ʻi ai siʻonau fanga mokopuna ʻi heni. Pea naʻe ʻi ai e motuʻa ʻe taha, ko ʻAtunaisa Ika Takau. Ko e motuʻa ko eni, ko e motuʻa faifekau. Pea ʻoku ʻi heni ai ʻa Kula, he ako, ko e hulihuli eni ʻo e laini ko ia. Naʻe ʻi ai siʻonau tuofefine, ko Kalolaine Lātū Takau Fifita. Ko e motuʻa ni hoku hingoa, ko Makalea Takau. Ko e tau hingoa eni ki he motuʻa naʻa ku fakahoko ki ai ko Tēvita Takau. Pea ko Tēvita Takau naʻe ʻi ai hono ʻofefine, ko Siueti, ʻAna Siueti Takau Pāhulu. Pea ko ʻAna Siueti naʻe ʻi ai hono ʻofefine, ko Paea. Pea ko Paea, naʻe ʻi ai hono ʻofefine ko Laulea, pea ko Laulea, ko e faʻē ia ʻo e birthday ʻo e ʻaho ni. Ko e anga matuʻu. Pea ʻoku ou fiefia lahi he maʻu e faingamālie ko eni ke fai ha lea fakafofongaʻi ʻa e fāmili ʻo e faʻē. Ne fai pē ui ange ki Senē ke u lele mai ʻo kau he polokalama ko eni. Pea nau talaange pē kia Laulea, Laulea, ʻe toki mahino eni ʻeta lotu moʻoni pe ʻoku fēfē. Ka aʻu ki he ʻaho ko ia kuo ava e pota, kuo pau ke u loto ʻi Melipoane ke fai hoku fatongia. Laulea, mālō e lotu lelei. Ne pehē foki kia ʻOtunuku. Mālō kau faifekau e lotu lelei. Tau ʻilo pē anga e tuʻu e fonua ni mo hono ngaahi taʻau. Ka tau fakafetaʻi ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku ne kau heʻetau lotu, kau he meʻa kotoa. Elizabeth, ʻoku ʻi ai e pōpoaki ʻoku ou haʻu mo ia. Pea mei Aotearoa, mei he siʻo fanga faʻē. Nau mamata mai he ope ki he polokalama ko eni. ʻOku ou ongoʻi lahi siʻoku ʻilamutu, siʻi feinga ke fai hono fatongia. Ka ʻoku mou ʻilo, ʻa e hala tuʻu Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha honge kakai. ʻOku ʻomai ʻenau pōpoaki kiate koe ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni, Elizabeth. Tauange ki he ʻOtua Mafimafi ke tau mo lilingi mai ʻa e tutuki mo nonofo ʻoku fai he kau faifekau mo e ongo mātuʻa ʻoku fai kiate koe. ʻOku ʻomai ʻa e pōpoaki talamonū mei loto Maʻufanga, Fineʻupepe, Tahaloto, Houmakelikao, ʻa e ngaahi kupu fekaukauʻaki ʻo e hala tuʻu Tonga. Pehē ange mai kuo ava e pota, kae sio e kāinga Tungi he meʻa ko e kātoanga. Kau fakamālō atu. Mahalo pē ʻoku fakaʻotua pē. ʻOsi feʻunga pē ʻetau kātoanga ʻatautolu pea mo e kāinga mei he tōʻanga siti. ʻOku ʻoatu ʻa e pōpoaki talamonū mo e pōpoaki fiefia siʻi kau toulekeleka kotoa pē ʻo e kāinga siʻi faʻē ʻa Laulea. Laulea, ongo kiate au siʻo feinga ke fakahoko ho fatongia. Fakatauange ʻi ai ha taimi kuo faingamālie ia māmani, ʻoku ou pehē ange mai ʻoku lava ke toe kātoangaʻi tuʻo ua ʻa e birthday ka mou sio ki ai. Moʻoni e lau ko e kau 85, part 1, part 2. Pea ʻoku lea ʻaki ʻa e part 2. Hangē pē haʻatau kāsete. Kae kehe, ko e māfana pē ʻa e motuʻa ni. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakafofonga e fakamālō ki he fāmili ʻeiki ʻo ʻElisapesi. Mālō ʻa e tauhi tama. Mālō ʻa e ʻomi ʻa e ʻofefine ko eni ke kei falala ai pē kia Sātai ʻi he meʻa hono kotoa pē. Ko e kiʻi lea ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻeku lea he efiafi ko eni, ko e kiʻi lea ko eni ʻoku maʻu ia mei tōkanga. ʻOku ʻi ai e kiʻi lea ʻoku pehē ko e malumalu fāfā. Ko e lea ko eni ko e maʻu ia mei he kau tangataʻeiki ko ia ʻoku nau ʻalu ko ia ki tōkanga. ʻOku ʻi ai e kiʻi konga ʻe taha ʻoku pehē, ko e taimi ko ē ʻoku nau ʻalu atu ai ko ē ke fakahoko ko ē ʻenau kiʻi huohuo, pea ʻoku toʻo mai leva e kiʻi laʻi hulu ʻo ʻai honau fofonga ʻi ʻolunga, ke malumalu ai honau fofonga, pea lava leva fakahoko ʻa e kiʻi huohuo ʻoku lava ke fakahoko. ʻOku toe ʻi ai mo e kiʻi foʻi fakamatala ʻe taha ʻoku pehē, ko e taimi ko ia ʻoku tuʻu tonu ai e laʻā, pea ko e taimi ia ʻoku nau huohuo ai, ʻo muimui pē he malumalu ko ia ʻoku ʻalu ai ko ē laʻā. Ko e taimi ko ē ʻoku angi ai e laʻā ʻo ʻalu ki tafaʻaki ko ē, ʻoku nau muimui pē he foʻi malumalu ko ia. ʻOsi ange ko ia ʻo e efiafi ko ia, ʻoku ʻi ai e fuʻu meʻa lahi kuo lava fakahoko ʻi he efiafi ko ia. ʻE kāinga, ʻoku ʻomi kiate kitautolu e kiʻi talanoa ko eni, ʻa e muimui ʻoku fai he ʻofefine ko eni. Ko e taimi faingataʻa, pea ko e taimi ʻetau ʻilo ko ia he toʻutupu, faingataʻa ke maʻu ha faʻahinga ʻofefine fakapotopoto ke nau kei muimui ʻi he folofola ko ia ʻo e ʻEiki. ʻOku hoko ʻa e fāfā ʻa e ongo mātuʻa, ʻoku hoko ʻa e fāfā ʻa e fāmili, ke lava ke malumalu ai e kaunanga ko eni mei he ngaahi taʻau kehekehe ʻo e faingataʻa, ʻo e vaʻa hala talavou, ka lava ke ne ikunaʻi ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou fanongo pē ʻi he ngaahi lea ʻo e efiafi ko eni, ʻalu ʻo kumi haʻo ʻofaʻanga. Sipesi, ʻoku ou tala atu kiate koe, kumi ange pē ki loto Maʻufanga. Kumi ange pē ki loto Maʻufanga. Sio ki he fili naʻe fai ʻe he tangataʻeiki. Ko e kumi ʻoku maʻu, kakai ʻoku nau loto toʻa ʻi he taimi ʻoku nau tuʻu tokotaha ai. ʻOku ʻikai ko e taimi ʻoku nau tuʻu tokolahi ai. Ko e meʻa ena ʻoku fakatokangaʻi ai siʻoku ʻilamutu, siʻene feinga ke lava ʻo fakahoko hono fatongia. ʻOku ʻi ai pē kau tangata, ʻi he taimi naʻe ʻomai ai e fekau pea mei Tonga ʻEiki mo Haʻapai, Mangalea, ʻalu ʻo fai e fatongia. Pe ʻoku anga fēfē ʻa e fakafōtunga ʻoku ou fai he efiafi ko eni, ko e haʻu ʻaki pē ia e loto mo e ʻofa. Fakamālō atu ʻi he ngaahi ngāue kuo fakahoko ʻe he kāinga siasi ʻeiki ʻo e vāhenga ni. Pea fie lau pē ko e siasi maama foʻou. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku foʻou. Haʻu e Kōviti ʻoku haʻu e meʻa ʻoku foʻou. Pea ʻoku tau sio ki he maʻuiʻui ʻa e toʻutupu, maʻuiʻui ʻetau fānau, mo e kau tangataʻeiki faifekau pē, pea ʻoku ou ongoʻi pē ʻa e molumalu ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku tau fai ko ia ko eni. Konga ʻuluaki eni ʻeku lea, ʻoku fakamālō atu ai. Konga hono ua, MC, toki ʻi ai ha faingamālie, tuku mai muʻa haʻaku kiʻi miniti ʻi hoʻo polokalama, ke fai ai ʻa e meʻa ʻoku anga maheni ki ai ʻa loto Maʻufanga, ko e tue pasi mo e pasi vaʻe. Leva e malanga kau tatau atu. Mālō. Mālō, fakamālō ki he lea mei he fakafofonga e fāmili ʻa e faʻē, Makalea, lea tāpuaki ʻaupito ʻoku ke fai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ke kole, ko e meʻa naʻa ku lama e Tuila Hostea, e faingamālie ko ia, fakafetaʻi e maʻu koloa, ʻe te ke fakalāngilangi ko ia he ʻaho ni. Ko e ʻaho eni, pea fakafetaʻi mālō siʻi kau vaha mai, houngaʻia hangē ko e fakatalanoa, mei he ʻiate kimautolu ko eni Melipoane ni, ka ko kimoutolu naʻe kau vaha mai hala fononga, ʻa pea fakatangata ka tutui mai pē siʻomou ʻofa, fakakakato e ngaahi ngafa fatongia e ʻaho ni. Kula he ako, mālō pē muʻa kei holo mai mo hono fakalāngilangi mai e ʻaho, pehē ki siʻi kau faifekau, ʻoku laveʻi pē ʻoku lahi hoʻo ngaahi fatongia ʻapongipongi, ka tuku pē muʻa ke fakahaohao atu pē, fanga kiʻi fakameʻite ko eni, ke tuku pē fai ʻa e fakalāngilangi mo e fakamālō, e ngaahi koloa folofola, hangē ko e ongo lea mālie ʻaupito eni ʻoku fakalotolahi. Siʻi lea pea mei he fāmili tamai, mo e lea e fāmili faʻē, fakakoloa ʻaupito ʻa e faingamālie ko ia, tāpuaki ia maʻa kimautolu kotoa pē. Faingamālie ko eni ka kuo maau mai e, ʻio. Kole atu ki he taʻahine fefine birthday, ʻIlisapesi, te ne fai ʻa e kiʻi fakameʻite maʻa kimoutolu kotoa pē, ʻoku ou tui fakalāngilangi mo e fakamālō ʻa e houngaʻia, mālō siʻomou meʻa mai, tuku hoʻomou ngaahi moʻua, hangē ko e meʻa kuo fakatapaʻekina atu mei muʻa ni, laveʻi ʻe he motuʻa ni, lahi hoʻomou ngaahi fatongia, Ka ʻoku ou tui ko e koloa siʻomou meʻa mai, fiefia ai ʻa e motuʻa ni, fakakakato e fatongia ʻa e Tuila Hosea, ʻuhinga pē ke langilangiʻia pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kole pē ki he DJ, tā pē muʻa fasi ke tau talitali fononga mai ʻa e kaunanga birthday ke ne fai ʻa e tauʻolunga, fakalangilangi ʻaho ko eni, mālō. Fakamolemole atu pē. ʻE siʻi. ʻIkai te kei tau e mānava. Pea ko e ʻatunga ia ʻete vale ʻia Tama he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he meʻa hono kotoa pē. Pea ko e kiʻi kakai tālunga ʻa ʻIlisapesi Pauta Junior he efiafi ni. ʻOku ʻi ai hono kiʻi langi tauʻolunga. Pea ko e faʻu ia ko ʻene talaloto, pea mo ʻene fakamālō, pea mo e fakafetaʻi, pea ki he ʻEiki, ʻi he tauhi ʻoku fai, ʻo ne aʻusia ai hono makamaile 21. Pea ko hono kiʻi langi tauʻolunga, naʻe faʻu pē ia he MC. Ko e tangata ia ko Tuila ʻo e Hosea. Pea ʻoku teʻeki ai ke tā e fasi, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he mehikitanga ʻo ʻIlisapesi ʻoku tau fakataha he efiafi ko eni. Neongo ʻoku, ko e fanga tuofāfine ʻoku toko fitu. Pea ko e fānau ʻoku toko 10. Pea ko e lahi taha, pea mo e siʻisiʻi taha siʻo husepāniti. Pea ʻoku ou siʻi kole atu ki he mehikitanga ʻo ʻIlisapesi, Lose Pauta, ke kātaki ʻo meʻa mai ʻo toli atu e siʻi tekiteki ʻo e kiʻi fefine ʻo e efiafi ko eni. ʻIui, laʻi, laʻi. He, hihi, tihi. Vele, vela, fale loa. Mālō, ko e fakamolemole pē ke tuku pē muʻa e ʻaho ni, ko e ʻaho e siʻi fanga faʻē, fakatunga siʻemau fakalaulaunoa mo ʻemau vale ʻia Tama. Takitaha nofo pē mo hono pele hono ʻapi. Ko e kiʻi pele ni ʻemau ʻapi. Pea ko e tuku pē muʻa siʻi kiʻi tuʻuʻanga, ke siʻi fai ai siʻane kiʻi tauʻolunga. Pea ko e ʻosi pē ko ia, ʻe siʻi foaki ia pea maʻa e pīsope pea mei Senē mei Tui Maile, ko e Falafihi Uangokumi, pea ʻaofi ʻaki ʻa e Tokauanoa. Mālō. ʻA e faingamālie ko eni ke, pē muʻa ke siʻi tā ʻa e kiʻi foʻi fasi. He ʻoku siʻi fie sio mai siʻeku faʻē, siʻene kui, kei moʻui mo ʻene paea pea mo ʻInoke pea mei Nuʻusila mo siʻo fanga tokoua, fanga mei Tanga, mei ʻAmelika mo Nuʻusila pea mo Tonga, pea mo siʻene tamai pea ua Liola, ʻofa lahi atu kia koe. Ko ia, ʻe tuku ke siʻi tā atu foʻi, ke siʻi tā atu ʻuluaki. Ke siʻi sio mai ki ai siʻene kui kei moʻui. Pea toki siʻi tā ʻi tuʻo ua atu. Naʻa haʻamou ʻofa. Tā mai. Tapu mo e Vunivalu, ʻoku ʻafio ʻi langi taukakapa. Tulou atu ai Kolotai, Makalakiu mo e Talafaunga. Isa e hala tupu Tonga, Fineʻupepe ko e fakamaʻunga. Kae ʻatā e fanga, kae hua liliu e pukane kalanga. Tokaikolo ʻia Kalaisi, kaveinga ia ʻo e moʻui ni. Tapu mo e Vunivalu, ʻoku ʻafio ʻi langi taukakapa. Tulou atu ai Kolotai, Makalakiu mo e Talafaunga. Isa e hala tupu Tonga, Fineʻupepe ko e fakamaʻunga. Kae ʻatā e fanga, kae hua liliu e pukane kalanga. Tokaikolo ʻia Kalaisi, kaveinga ia ʻo e moʻui ni. Kolo e matanga kae kailao e fafanga. Uo ʻulungatata, siʻete kakaua e mahanoa. Mālosi pekepeka tama, fakaʻolunga ki he kalilo. Laka peke fie laka, taʻahine mei he hōsitea. Moʻui ʻia Kalaisi, mamafa ia ki he moʻui ni. Kolo e matanga kae kailao e fafanga. Uo ʻulungatata, siʻete kakaua e mahanoa. Mālosi pekepeka tama, fakaʻolunga ki he kalilo. Laka peke fie laka, taʻahine mei he hōsitea. Moʻui ʻia Kalaisi, mamafa ia ki he moʻui ni. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi e fakatouʻola. Neongo ʻa e matamataʻu mo e fihi-tuʻu ʻa e vaʻihala. Ka tau pē mo koe Sīsū, ʻi he ko eni ki he kauna. Pepo pē mo lotu, ʻIlisapesi ʻeku mataʻikoloa. Siʻoto tuʻa ʻofa, mei he ʻapi ko Talifononga. Aotearoa ne tula ai siʻeku kumi fonua. Ka vai eke ʻe ngalo nai ʻa fē siʻo fofonga. ʻOu situʻa kae langa pea uku ʻa e ʻofa. Ka mau ngenga paea ʻi loto Vikatōlia. ʻApi ko ʻofa moʻoni, tanumaki ai ʻa e kahaʻu ni. Aotearoa ne tula ai siʻeku kumi fonua. Ka vai eke ʻe ngalo nai ʻa fē siʻo fofonga. ʻOu situʻa kae langa pea uku ʻa e ia ki he langi. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi e fakatouʻola. Neongo e matamataʻu mo e fihipuku ʻa e vaʻiala, ka tau pē mo koe Sīsū, ʻi he ko eni ki he kauna. He ko e mo lotu, ʻIlisapesi ʻeku mataʻitoa. Sio ko ʻeku ʻofa, mei he ʻapi ko Talifononga. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi e fakatouʻola. Neongo e matamataʻu mo e fihipuku ʻa e vaʻiala, ka tau pē mo koe Sīsū, ʻi he ko eni ki he kauna. He ko e mo lotu, ʻIlisapesi ʻeku mataʻitoa. Sio ko ʻeku ʻofa, mei he ʻapi ko Talifononga. Lotu ʻofa, mei he ʻapi ko Talifononga. Mālō. ʻIo, toe hoko atu pē hangē ko e meʻa naʻe siʻi fakahā ki ai e faʻē, toe tā tuʻo ua. ʻA ia ko e faingamālie eni ʻe tonu ke ke toki meʻa mai ai. Tā tuʻo ua ko eni tau tisiko pē ki he ʻaho ʻe ʻaho ni, ē? ʻIo. Tā tuʻo ua, faingamālie ko eni, mālō DJ. Tapu mo e Vunivalu, ʻoku ʻafio ʻi langi taukakapa. Tulou atu ai Kolatai, Makalakiu mo e Talafaunga. ʻIsa e hala tupu Tonga, Fineʻupepe ko e fakamaʻunga. Kae ʻatā e fanga, kae hua liliu ʻeku kalekalanga. Tokaiʻolo ʻia Kalaisi, kaveinga ia ʻo e moʻui ni. Kolo ʻo e matanga kae kailao e fafanga. 21, siʻete kakaua e vahanoa. Mālohi pekepeka tama, fakaʻolunga ki he kaliwa. Laka teke fie laka, taʻahine mei he ʻOsitelēlia. Moʻui ʻia Kalaisi, mamafa ia ʻi he moʻui ni. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi e fakatouʻola. Neongo e matamataʻu mo e fihipuku ʻa e vaʻiala, ka tau pē mo koe Sīsū, ʻi he ko eni ki he kauna. He ko e mo lotu, ʻIlisapesi ʻeku mataʻitoa. Sio ko ʻeku ʻofa, mei he ʻapi ko Talifononga. Aotearoa ne tula ʻi siʻeku kumi fonua. Ka vai ʻeke ʻe ngalo nai ʻa fē siʻa fofonga. ʻOku situʻa kae langa pea uku ʻa e ʻofa. Ka mau neinga paea ʻi loto Vikatōlia. ʻApi ko ʻofa moʻoni, tanumaki ai ʻa e kahaʻu ni. Te u ngata hē, ngata hē ʻa e fakaʻoha. Mālō e maʻu koloa, ʻumu poʻuli kae ʻi ai ʻo tā. Hoko atu e fononga, ka pasi Mālō, fakamālō ʻaupito e lava e kiʻi fakameʻite ko ia, ʻoku ou fakatauange pē kuo aʻu atu ʻa e talaloto ʻa e kiʻi kaunanga ko eni, ʻe fakamālō pea mo e houngaʻia pē, tauhi ʻa e ʻEiki ʻoku fai ʻene moʻui, kae ʻumaʻā siʻi potungāue Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, mālō e siʻi tauhi, mo fai hangē ko e lea, talitali ʻaho ko eni ke hoko atu pē muʻa siʻono tauhi, siʻi fononga ʻene moʻui, aʻu ki he kahaʻu e fononga ʻi siʻi moʻui ʻa ʻIlisapesi. Mo ngāue. Ngāue ke vavevave. Takai, ko hao fisi, takai ē. Takai. Takai ʻo ʻave mai pīsope ko ena ko ē ʻa pīsope Metui Maile. Siʻi kakau mai ʻa pīsope pea mei Senē, siʻi kau fakataha pea mo siʻi pesi. Pea ko siʻi fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho ko eni, ʻofa lahi atu kia moutolu. Mālō. Tā ko ē ko eni toki lava ʻaupito ē. Mālō ʻaupito. Faingamālie ko eni, ko e mahalo ko e hoko atu ai pē ʻetau ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Mahalo ʻoku muʻomuʻa mai pē hangē ko e fakahohaʻa ʻanenai, ko ʻene maau mai pē haʻo fakameʻite, fakahā mai pē hangē ko eni hili pē kiʻi fānau ko eni, hangē ko e fakahohaʻa kuo fai mai he fakafofonga e fāmili mei faʻē, Makalea, hoko atu ai pē ia hangē ko e pole pea mo e fiefia kuo ne fai, hoko hili ai kiʻi tālunga e kiʻi fānau ko eni. Pea tau toki hokohoko atu ai pē, hangē ko e fakatalanoa ai mo e kiʻi fakameʻite mei ʻamui, kāinga Fuaʻamotu kotoa pē, toki fakahoko atu ia he tamaioʻeiki, toki te tau toki hokohoko atu, hangē ko e fakalea e tālunga ko eni. Mālō. ʻIo, maau pē fānau, mou meʻa hake ki muʻa. Laveʻi pē ʻetau taimi, ʻaho ko eni, fakamolemole pē Kulaheako, tui pē ke fakahaohao atu pē fanga kiʻi fakameʻite ʻaho ko eni, tau maʻu e fiefia, mo e tāpuaki ʻaho ko eni kiʻi fakameʻite kiʻi fānau ko eni. ʻIo, mālō atu ki he siʻi fānau ko eni, naʻa mou lava mai pē ʻo fai e kiʻi taulunga ko ē, fakaholo ʻilo pē, lolotonga e faingamālie ki he toki mai ʻa ʻene birthday, fai e ngaahi taulunga, fakamālō lahi atu fānau, loto ʻo kau mai. Faingamālie ko eni ko e taulunga hoko mai, hangē pē ke ʻuluaki ʻa e leʻekitanga ia, mo meaʻi, ʻa Lose, kae ʻumaʻā e toenga e fānau kotoa pē, ʻi he fakafofonga e toenga e fānau kotoa pē, nau meʻa mai pē he live broadcast ki he ʻaho ni, mei Tonga, ʻAmelika, Nuʻusila, ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e kolope, fakafofonga pē he kiʻi fānau ko eni. Maʻu pē ka mou meʻa mai muʻa, kole pē ki he DJ, tātā pē tau fasi. ʻO talitali ʻaki e taulunga ko ē, hili e taulunga fakameʻite ʻa e leʻekitanga, pea ʻoku ou kole e faingamālie ko ia kia Makalea Takau, hangē ko e siʻi fiemāfana ke fai, houngaʻia kiate au siʻo lava mai, siʻo fononga mai, ke ke tuku atu e faingamālie ʻuluaki ia ke ke meʻa mai ʻo fai hoʻo fiefia, ka toki hokohoko mai kimautolu mei Kuaneni. Mālō, ʻi Mālō, fakamālō atu, fakamālō lahi atu ki he ngaahi faʻē ko eni, ʻoku nau ʻomai fakamālō ʻi he ʻaho, fakamolemole atu pē au, ʻoku lahi ʻaku ke laveʻi pē ʻe siʻi faʻē, lele ki hē, tau ki hē, tau ki hē, ke fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē, ke fai ʻeiki pē ʻaho, ka ko e lāngilangi ʻaho, ko siʻomou kei meʻa pē hena, fakalāngilangi ʻaho ʻa e kiʻi kaunanga tuʻa ko eni. Kae kehe, faingamālie ko eni, hoko atu ai e tālunga ko eni, toki fakalea pē ia he kaunanga ko eni, hili ko ia, ka hoko mai leva e tālunga Makalea Takau, ka ʻoku ou fakaʻamu pē kinautolu ʻoku taimi ke teuteu ʻetau fanga kiʻi pele ʻatautolu, ko kimoutolu fai fakameite, maʻu pē ko ʻetau hokohoko pē, tā pē mo laka e taimi, vave ka tau fakakakato, teu ʻaki e ngaahi fatongia. Kae kehe, tuku e faingamālie ko eni ki he kaunanga ko eni, mālō. Kole ke u fakaʻatu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakahoko atu mei muʻa ni, kae ʻatā mo au ke u siʻi fakahoko atu e kiʻi fakalaulaunoa. Seka. Ko e kiʻi fakalaulaunoa pē eni ʻa hoʻo fanga mehikitanga. Neongo ʻenau masiva. Fakaʻamu naʻa mau fusi hifo e māhina ke foaki kātoa kiate koe. Ka ko ʻemau ngataʻanga pē. Lau lea. ʻIkai ke mau lava mautolu fanga mehikitanga ke fakakakato hoʻo ʻofa, mahalo veihaka mai kiate kimautolu. Ko e kiʻi veve pē eni naʻa ʻaonga kiate koe. Hangē ko e lau ko kimautolu foki ko e kiʻi fānau pē, pea ko e kiʻi veve ko eni lau lea, ʻa pē ke fai kia hope ko. Ko e taimi ko eni ko e kiʻi tālunga ia e fanga mehikitanga ʻo Pesi. Neongo hanga he COVID ʻo fakangatangata e ngaahi fononga mai. Maʻu ʻoku fiefia ke fakahoko maʻu e taha. Peseta, ko e tekiteki ʻemau tālunga. Ko e paʻanga ʻi maʻu. ʻOku foaki atu ia maʻa koe Laulea Pauta. Mahalo ko ʻena fakahekeheke atu pē. Ko e ʻuhinga ʻoku ke hiki kinautolu ki he ʻatā he ʻaho. Mau maʻu ha ʻofa ia kia koe. Kae ʻumaʻā ʻenau tuongaʻane ʻo Tunukupapu. Ko e kiʻi lea pē ia ʻi loto mautolu ʻofa atu. ʻIo, mālō. ʻIo, mou meʻa mai tuʻa. ʻIo. Ko mai ia siʻi lava mai ʻa e kakai, ʻaʻahi mai, ka ko e fāmili, kiʻi tā pē lave pē ʻosi tuʻa. Mālō ʻaupito. Faingamālie ko eni, tuku e faingamālie ko eni, hangē ko e siʻi request kuo fai ʻe Makalea Takau, mo siʻi kau fononga kotoa pē, siʻi fāmili faʻē ʻo Pesi, ʻoku ou tui pē, tuku ange muʻa e faingamālie ko eni. Fakamolemole pē fāmili ka ʻoku ou fakaʻamu, ʻuluaki ʻoange ngaahi faingamālie kotoa pē ki he siʻi kakai, nau lava mamaʻo mai, ʻoku ou tui tau houngaʻia siʻenau fononga. Mo e kakai ʻaʻahi mai, kakai ʻofa mai, ʻIo, tuku ke hao atu leva pē mo e taunga ko eni, ko e fakanofonofo atu leva ʻe ko eni, pea toki hoko mai leva ʻa e taunga ko eni. Faingamālie kinautolu, ʻaʻahi mai, mo ʻofa mai, tuku ange kinautolu, tautolu fāmili, tautolu fakakakato mai tautolu e ngaahi fononga ki mui, e ʻaho ko eni houngaʻia, ki he fononga ʻoku fai mai. Fili pē e taunga ko eni, fai e siʻi teuteu ko eni, faʻē ko ē, ka mai hoko atu leva ʻa e taunga ko eni ʻa Makalea Takau, fakamolemole pē, ka tau toki hoko atu, mālō. Mālō, tuku pē ki he faʻē ko eni. Mālō, kau fakahoko atu e fatongia ko eni. Ko e fatongia ko eni, ko e fatongia ʻo maʻu he lotu. Pea ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, ko e mokopuna ia, ko ʻene haʻu ʻana mei he ʻOne Siliva mei Ngāueʻanga ʻo Tonga. ʻIo, mālō, faingamālie ko eni, tā mano fasi, ʻa tātou sio. ʻaupito siʻi faʻē ko eni ʻa Vika, pea fakaongo atu e ʻofa mo e fakamālō maʻu he lotu, mālō mo e manatu mai siʻi fāmili ko eni, ke lava mai ka mai fakamoʻopuna, fakakakato e fatongia ko e ngā pē ko e fāvā e fāmili. Fakatō atu pea mo e foʻi tulāfale, ne maʻu pē ʻana he nofoʻanga ʻi lalo, kau fiefia ʻaupito, ka langilangi e faingamālie ko eni fakamolemole pē, ka lea takau, ko e toki fakamātoato eni hoʻo faingamālie ē. Hili pē ko ia e faingamālie ko ena makalea takau, hoko atu pē mai Taʻalunga, he kiʻi friend pē ʻo ʻIlisapesi, Seinileva Fane Lātūhoi, hili ko ia ka tau toki hokohoko atu. Mālō MC, pea ko mālō Fitoa, Papa Lolo, ma faua, ke fakaʻalangi he taimi ko ē ʻo kaukau ai, ke fakaʻalangi. Ka ʻi he fakamālō he faingamālie kuo maʻu ke fakahoko atu ai pē e fatongia ko eni. Pea hangē ko ia ko mou meaʻi e kau tangataʻeiki faifekau, ko e lahilahi siʻi kāinga he tuʻu mei he kau tangata. Pea ka ʻi ai ha kau fefine ia heni ʻi he kāinga, ka ke masi lava maʻu mo pula ia nautolu. Pea ko e ʻi heni pē Pesi, ko e kiʻi ʻangikolo eni te ne fai pē tauʻolunga, ko e ʻuhinga pē ke fakalangilangi e ʻaho ko eni. Naʻe ʻi ai pē kiʻi teuteu fakatonga ke ʻomai, ka ko e manavasiʻi, naʻa haʻu e meʻa fakatonga ai ka ko e tili au ia ē, tau ko fakakaukau pē ke fai pē meʻa ko e papālangi ke tau nounou pē ai. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ka mana hena naʻa ke fai vala ka ke sio ki ai. Ka ko e mana mahalo pē naʻa ke fai vala he ʻange ki Sine, ko e toe sai ʻaupito. Kae kehe kau fakamālō ʻi he faingamālie ko eni. Ko e kiʻi foʻi tauʻolunga ko eni, ko e foʻi tauʻolunga pē fāmili Takau. Pea mo e loto maʻufanga kotoa pē. Ko koe naʻa ke ʻeva ange ki ai, ko koe naʻa ke ako ange ki ai, ko koe naʻa ke maʻu ngāue ange ki ai, ko e tau tauʻolunga ai. Ē, kae fai hotau anga, ko e tavaʻe mo e tue. Ko ia, ko e kiʻi kahoa ko eni ʻoku ou maʻu, ko e teuteu pē ʻoku ʻomai ke fai atu e fakaleuleu e ʻaho ni, pea tuʻu ai mo e ngaahi sila ē, ʻoku ʻi ai e sieke ʻAmelika, sieke Nuʻusila, sai pē, Pesi ʻoku sai ʻaupito ʻa ko e tuʻu ki anga pē ʻo fika, pe ko e hā e meʻa, ko e lotu lelei ena e fāmili. ʻOku ʻilo ʻa foki e fāmili ko eni, ko e fāmili lotu, ka lotu, tau ki langi. Pea ka toe lotu, tau ki lalo. Pea ka toe ako, ko e hau he ʻauʻatā. Lahi ʻaupito e ngaahi talēniti ʻo e fāmili ko eni. Hangē ko e lau, ʻoku tā ki limu, pea toe tā ki fanga. Ka tuku pē muʻa ke fakahoko leva ʻemau kiʻi foʻi tauʻolunga ko eni, pea ka hoko hili ko ia, pea toki ʻoange faingamālie ki he DJ. Ka tuku pē muʻa ke siʻi lele, he ko hoku fatongia pē ko e lele, ki he taimi birthday, lele ko e ʻangikolo. Pea ka ʻosi ko ia, toki tukuʻi mai leva kiʻi foʻi fasi, mālō ʻaupito. Alo. Alo. ʻIo, DJ. ʻIo, mālō, mālō. ʻOku tui pē ʻoku lōloa e foʻi tānga ia ka ko e ʻuhinga pē ko e ʻaho pea mo e founga tui ke kiʻi tuʻusi pē kiʻi koma pehē. ʻIo, fakamālō lahi atu ʻa Makalea, pehē kia Tulahea, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē, mālō siʻi fakalāngilangi, fakafiefia, kuo lava mai, ʻi he ngaahi tapa kehekehe pē ʻo ʻAositelēlia ni, fakakakato, fakaʻau mai ʻofa, siʻi taha siʻi fānau tangata ko e faʻē ia, Tahite, Tēvita ʻi he ʻaho, fakamālō atu kiate kimoutolu, kei holo pē ʻo meʻa faifekau, kae ʻumaʻā siʻi toenga kau faifekau, kae ʻumaʻā toenga matanga, houʻeiki mo hotau kāinga, toe siʻi pē fanga kiʻi fakameʻa he ʻaho, pea fakakakato hotau fatongia, tui ka toki hoko atu ʻetau fononga, mālō ʻaupito faingamālie ko eni, maʻa e taʻu hoko, mālō. ʻOku ou kole pē ke u fakamālō atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo ʻosi hono tala mo kāpui he feʻunga fēfē, ka tala kiate au ke fai ʻa e fatongia. ʻOku ou fiefia ke u kau fakataha pea mo e fāmili ʻElisapesi, kae ʻumaʻā e kau taki lotu, ʻi he kolōlia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tauhi ʻofa fai maʻau, ʻo ke aʻusia ai ʻa e ʻaho fiefia ni, ka ko e fakamonūʻia, pea mo e tāpuaki pea mo e loto langi. ʻOku ou fōtua heni, ka puke meʻa ʻi hoku fōtunga ʻe ʻElisapesi. Pea koeʻuhi ko e meʻa ʻa e matanga pea mo e kau houʻeiki, ʻoku ou tuʻu heni ke fai ha kiʻi fatongia, ko hoku kiʻi ʻuhiki ko e kaungā fefine ia ʻo ʻElisapesi, talu ʻena tuku hake ʻi he ako, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe Seileva Fanelatuhoi ha meʻa ke fakatatau ʻaki ʻa ʻene fiefia, pea mo ʻene talamonū kiate koe ʻi he ʻaho ni ʻElisapesi. Ka ko e ʻikai pē ke ne fai atu ha kiʻi fakataupasi pē ʻo ke heiʻilo naʻa maʻu ai haʻo kiʻi loi he efiafi ni. Leveleva e malanga. Pea ʻe talonga Seileva Fanelatuhoi, pea hoko atu e talonga ʻi he kaunga ko eni, ʻo ne mālō pē, mālō pē hoʻo fāmili, mālō pē hoʻo tangata ko eni, mālō. Mālō, fakamālō atu ʻi he kātaki pē, ʻoku tui pē ʻoku lahi pē siʻi ngaahi fāmili ke fakahoko mai heni. Ko e ngaahi ʻaho, hanga mai ʻaho tapu ʻapongipongi na, fakaʻamu pē ke lava kotoa pē, tau lava kotoa pē ki muʻa, kau he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Lava e kiʻi tālunga ko eni, fakamāʻopoʻopo atu ia, siʻi hoko mai e faʻē ko eni, kae ʻumaʻā e kiʻi ʻofefine ko eni, siʻi fuoloa e tali ko eni, hili mai pea toki hoko atu mei he tafaʻaki ko ē. Tui ke tau haʻu kotoa pē ʻi he ʻaho ni. Kātaki ʻo tauhi atu e koloa ko eni, pē fāmili. Mālō, mālō, mālō. ʻOku ou kole ke u fakamālō atu pē muʻa he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai atu he tuʻu ko eni kae ʻatā moʻoku ke fakakakato e kiʻi fatongia ko eni. Ko e fakamolemole ke fakahoko e kiʻi fatongia, kole atu pē ki he kau siʻi ngaahi faʻē kato kakala ʻa e Tokaikolō ke mou fakamolemole ka mou lava mai. Mou lava mai ke fai ʻetau kiʻi fakalāngilangi ʻetau kiʻi fānau tama ko eni. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e kiʻi tālunga ia ʻa e fakafofongaʻi atu ʻa e Siasi Tokaikolō ʻia Kalaisi, ngaahi faʻē ʻa Pesi, kae ʻumaʻā e toenga e siasi. Ko e Ko e kiʻi teketeke eni ʻo e kiʻi tālunga. Paʻanga ʻe 1000 pē. Mau ʻoatu ʻemau talamonū kiate koe Pesi he ʻaho ko eni. ʻE ʻilo pē ko e siʻi ngaahi faʻē masiva. Ko e kiʻi siasi, ko e kiʻi siasi masiva. Ka neongo ia ʻoku mau fie, kau he tuʻu fakataha. Koeʻuhi mau fiefia, Ke ʻikai ke ngata pē ʻo fakalāngilangiʻi ho faʻē, ho tamai, ka ʻoku fakalāngilangiʻi pē kimautolu, ʻa e siʻi ngaahi faʻē, ʻa e kau kakala ʻo fakamoʻoni. ʻOku ʻatā ke mau kiʻi talamonū, ʻo mau pōpoaki pē, ʻi he Saame 27, veesi 4, ʻa ia ʻoku pehē, kole kia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te ke tuli ki ai, te ke nofo ʻi he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻo hoʻo moʻui. Ka ke siofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, fakaloto hono palasi. Ko ia mau kiʻi pōpoaki, ʻe kaungā fiefia, ko e ngaahi faʻē ʻa e kau kakala, kau maʻa, ʻa e siasi kotoa he houa ko eni. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, mo e hokohoko atu hoʻo fononga. Mau kei fakaongoongo kakato pē, ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua fai maʻau he kahaʻu. ʻOfa lahi atu. Mālō, mālō, mālō ʻaupito, mālō atu siʻi ngaahi faʻē, kau kakala ʻo fakamoʻoni, mālō e fakakakato fatongia ʻi he ʻaho ko eni. ʻInasi ai ʻa e kiʻi fāmili tuʻa ko eni, kau maʻa kiʻi kaunanga ko eni. Fakamālō lahi atu, ko e mahalo ko e toe pē ʻetau fakameʻite ʻe taha, ko e kakato ia ʻetau fatongia ʻi he ʻaho ko eni. ʻO, ʻio, fakamolemole pē ko e. Fakamālō pē mai siʻi faʻē ko eni, mei lava mai ki Senē, ke lava ʻo tolosi e tui, ʻa ia te ke fakameʻite, fakaʻosi e fakameʻite ʻaho, ʻoku fai ia fakaʻosi ʻe siʻi kāinga ki kominiti Fuaʻamotu, ʻa e tau tui heni ʻi Melipone, ke tau fakakakato atu ʻa e fatongia fakaʻosi, ʻaho ko eni, ʻoku ou tui ko e kakato kotoa ia ʻa e ngaahi fakameʻite, mo ʻetau fiefia, fakalāngilangi ʻOtua, ʻofa ko e liʻaki, pea mo e ngaahi foaki, kotoa pē, kotoa pē, ko e kiʻi kaunanga ko eni kuo ʻosi ʻi ai hono 21 taʻu ʻi he ʻaho ko eni. Kole pē ke DJ, fakamolemole pē tatau pē ki fasi. Get down on the dance floor. Watch this. fakahohaʻa atu ʻanenai, ka tau vahe ʻa e fāmili, ka ko e kiʻi fakalea atu ʻa Kula Heako ke tāpuni ʻetau tālunga, ka ko e kei toe mai tālunga ʻe valu ʻi tuʻa hē, ka ko ia ko e ngāue naʻa fakakole atu ai, fakahā mai, ke tau fengāueʻaki, ke vave ʻetau ngāue ʻaho ni. Hili pē muʻa kiʻi tālunga fai ko e talitali ko eni, ʻoku ʻi ai tālunga ʻe ua pē ʻa e toʻutupu ʻa e youth ko ena ʻa Pesi, pea ʻoku hiki, hili ʻa e tālunga ko eni pea hoko mai, ʻosi ko ia ko e tālunga ʻe ua ʻoku toe mai, ka toe fakaʻosi leva e tālunga fakamotuku. Kole pē tau vavevave pē, vave pē taimi, mālō. Fakatulou atu. Tapu e ʻAfio ʻa Laumālie ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kau taulaʻeiki. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu ki he taʻahine kuo ʻoange e ʻaho. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa Vaiape ko eni, ke siʻi fakakakato hono fatongia. ʻE ʻElisapesi, ko e siliva mo e koula ʻoku ʻikai ke mau maʻu, ka ko e efiafi ko eni ʻoku mau fiefia ke mau fotu ʻaki e Laumālie ʻo Sīsū Kalaisi, ʻamanaki ke tau fakamanatu ʻa ʻene pekia, mau foaki ai ʻetau mātuku fiefia, pea tauange mo e Laumālie, ke ne hifo, fai hotau tauhi, fai hotau tataki, mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. ʻE ʻElisapesi, ʻe ʻElenoa pea mo Halali Kulauingoa, ke siʻi fai ʻaki honau fatongia he efiafi ko eni. Ka ʻoku mau fotu pē mo e fiefia ke mau kaungā kau ʻi he pue ʻo e efiafi ko eni, ko ia ko e tāpuaki ʻetau mamata he houa ko eni. ʻOku te mau ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo e talamonū ʻi he toenga e fononga he kahaʻu, mo e fofonga kotoa pē ʻoku tau haʻu ʻi he haʻohaʻonga ni, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. ʻIo, mālō, mālō DJ. Poti, pehē kia Sālote, fakamolemole pē, mou māfana pē siʻi kāinga, ka mou meʻa hake siʻi kei toe mai siʻi ʻetau ngaahi fakametemetua lava ko ia, tau toenga pō ni, tau nofo pē heni, ʻo nau toe ʻalu atu. ʻIo, faingamālie ko eni, ko e tukuange siʻi faʻē ko eni, lava mai mei Senē, ʻo Tolose Tui, kakato atu e fatongia ki he fakameʻi ko eni, mālō. Mālō, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻoatu. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke kau pē he kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Hokosia ʻe ʻIlisapesi Pauta ʻo tau mata he ʻaho ni. ʻIkai ke toe fakalōloa, ka u fakahoko atu pē hoku pīkinga mo e taʻahine Pite he ʻaho ni. Hoku pīkinga mo ʻIlisapesi. Ko e hingoa ko eni ko e hingoa ʻeku faʻē. Pea ko e pekitanga ʻo ʻIlisapesi Siunia ko ʻIlisapesi. Ko ʻetau hingoa ia ki heʻeku faʻē. Pea ko e faʻē ko e pekitanga lahi ia ʻo Tunuku, pea mo e fahu e ʻaho ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia ʻIlisapesi. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi puha ko ena ʻoku tuku ʻi loto he, ko e meʻaʻofa ʻa e fānau. ʻOku ʻi loto pē ʻenau ngaahi meʻaʻofa ʻoku fai he puha ko ena. Ko e lau lea, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. Mālō e fai fatongia. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu he ʻaho ni. Ko e kiʻi fakalaulau atu ki loto ko ē. Ko e kiʻi sila ko eni ʻoku ou kole ke ke lava mai ʻo maʻu. Ko e tola pē taha. ʻE lava pē ai hoʻo kapaʻi ke fakamokomoko he lava hoʻo fatongia ia ʻa koe. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu, lau lea. Mālō ʻaupito e ʻofa. Mo e fakatali, mau fakatali mai mei Senē kia koe ʻi Melipoane. Ka ko hoku kiʻi fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Tolose Teaupa Tui. Ko ʻeku lele mai mei Afoiteau, pea mo e Vaikolatai, Panga ko Fēfē Holoto. Ka ʻoku ou takai sala ki he Vaituʻua. Ko hoku tuʻunga, ko hoku ʻuhinga ʻoku ou ʻi heni ai, ko e lele mai pē ko e fai fatongia. Ko ia pē kiʻi lea ʻofa ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki homau ʻulu motuʻa ʻi homau fāmili. Tuʻilapositeā kae pehē hoa, mālō e fai fatongia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia koe mo Mele. Ko homau ʻulu motuʻa ʻi homau fāmili, ko homau faʻē ʻi Fuaʻamotu. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito. ʻE tama fasi, ko au pē te tau ʻolunga mo ʻeku kau taʻahine ko eni, naʻa mau ō mai fakataha pē mei Senē he efiafi. Mālō, ʻofa lahi atu kia moutolu kātoa he efiafi ko eni, mālō ʻaupito. Fakamālō ʻaupito, fakamālō ʻa Tolosi, ʻa Maasi, kaungā fononga kotoa pē mei Senē, ʻo ʻomai, ka kātaki fatongia e fāmili, fakamolemole pē faingamālie ko eni, kuo paasi ange siʻi hoa e kau faifekau ko eni, siʻi ngaahi faʻē ko eni naʻa lava mai ke tau kau fakataha, fiefia mo e mālani, ʻa hoʻo mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo kamata ai ki he feʻiloaki ni, kae ʻatā muʻa ke lafo lalo atu ki he fatongia tuʻa ni. Fakamolemole pē, mau fotu ʻi he pangai ni, kae ʻoatu pē atu ʻi he fakahoha tuʻunga ʻemau fotu ʻi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e aʻusia ʻe ʻElisapesi hono taʻu 21. Ko e ʻaho naʻe ui ai e ʻEiki ʻi he faʻē ʻo tuku ai e tuʻunga finemātuʻa ko ē ko Lofe. Naʻe fahu mai. ʻAho ni, mau kei ʻi ai tauanga. Naʻe toki tanu mai homau meʻitanga moʻoni ʻi ʻAmelika. Ka mau felele mai pē ke kau fakataha mo koe ʻElisapesi. ʻI he feilaulau fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Pea fakamolemole pē. ʻE tōnounou e fotu e ʻaho ni. Siʻi mau ngataʻanga pē. ʻOfa atu ki ho fofonga, ʻofa. Kātaki ʻElisapesi, maʻu atu ke taʻe. ʻAlo, ʻoatu DJ. Mālō, mālō, mālō ki he hoa e faifekau. Mai siʻi ngaahi faʻē ko ē naʻa nau aʻu mai fai e kiʻi tālunga, neongo pē ʻa e hangē ko e meʻa ʻoku tau ʻai tauangaʻa, ka ʻoku ou tui pē naʻa nau lava mai pē ke fakakakato pē ʻa e fatongia ʻa e ʻaho ko ē, ʻa e ngaahi ʻetau feohi. Faingamālie ko eni, ko e hā, fakamolemole pē ke hao atu ai ʻa e Kiʻi fakameʻite ko eni he kau ako tutuku ʻo e Kolisi Lavengamālie. Naʻa ku fakaʻamu ki ai kiʻi feohiʻanga ko eni, fakaʻamu ki ai kiʻi talo, fakameʻite, ke kaungā kau pē fakafetaʻi ʻaho. Kau tuku ange ke fakafofonga ko e mālō. Ko e meʻa mau, ʻoku fakahā e tala fakatapu, fakatapu e tala fakatapu. Ka tā mau e fāmili Lavengamālie, Melipone. ʻE kau pē fiefia ʻaho ni. Au Kolisi Tutuku Lavengamālie. ʻE ke palepale, ke tala e Kolisi Tutuku. ʻO kātaki ʻo lava mai, ʻe fai ʻa e fatongia, ʻia Pesi, ʻa mai. Fakafofonga atu eni e Palesiteni Kolisi Tutuku, ʻi he tau ʻi heni, pea ki he Sea ʻo e Palepale Lavengamālie. ʻA e talamonū, ko e ʻofa, ʻe ko e Pesi. Ui ko e ʻapaʻanga. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi. Ke fakamalumalu ʻe koe ʻi he lolotonga pea mo e kahaʻu. Ko ia ai te u tuʻutuʻuni atu pē kau taʻunga, matāpule lahi, 1969, Maʻata, meʻa mai. Pea kia Sepiuta, Saulala, Malia, mou meʻa mai. Ko e kau taʻunga ia, mau taʻunga. Hile, mālō DJ. Mālō, fakamālō lahi atu ki he Palesiteni pea mo e kau mēmipa kotoa pē, kau ako tutuku ʻo e Kolisi Lavengamālie ʻi loto Melipone. Fakamālō atu e lava e fakameʻite pea mo e kaungā kau fakafetaʻi ʻaho ko eni. ʻAi ki he kau fakameʻite heni, fakahoko atu pē he tamaioʻeiki ko eni, mālō. Ko e fakamālō atu ʻi he tala fakatapu kakato, kamata ʻene feohi he ʻaho ko eni. Ka tuku pē muʻa ke kiʻi hao ʻaki e faingamālie ko eni. ʻElisapesi, ʻoku ʻi heni ʻa e taki ʻo e matāpule mo e youth. Ko ʻemau fie fai pē ha fakameʻite. Pea naʻa ku fanongo ʻanenai kuo ke foaki mai e kī ki he tangataʻeiki. Pea ke meʻa ki ʻanenai, ʻe kei hokohoko ʻemau tauhi koe. Ko e ʻoku fakaafeʻi koe, meʻa mai kau fakataha mo mautolu ʻi hono talaki. ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻEiki he ʻaho ko eni. Pea kimuʻa ia ʻoku ou kole ki he Taki ʻo e Matau ke ne fakahoko muʻa ʻemau kiʻi ʻofa pē ki he kelasi ʻInitia. Ko e ʻatu ʻemau talamonū ki hoʻo pēfitei he ʻaho ni. Mālō, te mau fai pē ha kiʻi foʻi action fast pē taha. Mou fakamolemole pē, pau pē fale ai foʻi action ko ia. ʻI he tauhi ʻe he ʻEiki is a blessing. ʻOatu ʻemau pōpoaki talamonū, tau lea kae ʻumaʻā pē fāmili. ʻI he tauhi ʻe he ʻEiki is a blessing. Mālō. Say my hands are the hands of God. They cannot be paralyzed. Say my eyes, they are the eyes of God. They cannot be word of God. It cannot go down. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Tell me, say. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My head is the head of God. My body the temple of God. My eyes can't look down. Say, I can't look down. My head is the head of God. My body the temple of God. My eyes can't look down. I can't look down. You know it. I'm a new creation. My head is the head of the Lord. My body the temple of God. My eyes can't look down. Never. Say, I can't look down. My hands are the hands of the Lord. My body the temple of God. My eyes can't look down. Oh, no. Say, I can't look down. Tau foaki ʻa e pasipasi fakalāngilangi ki he fānau ko ē, fānau youth, naʻa nau fai e kiʻi fakalāngilangi ʻEiki he ʻaho ko eni, fakafiefia ʻaupito. Mālō ʻaupito siʻono teuʻi e fānau, fai e māngali ʻaho, mālō. Fakamoʻui, fakamoʻui. Production nōmela 5, veesi 11 mo e 12. Teuteu, lou. Fakamoʻui, fakamoʻui. Production nōmela 5, veesi 11 mo e 12. ʻO, mālō ʻaupito, mālō. ʻI he tuku e faingamālie fakaʻosi ko eni kia Tuʻuta, fakahoko atu e kiʻi taunga fakaʻosi ʻaho. Tui siʻi kaunanga ʻa siʻi talu ʻene tuʻu ʻanenai hē, ʻoku tui pē ke fakakakato atu e leʻo tālunga ki he community Fuaʻamotu, mo e kaungā kau fakataha he ʻaho ko eni. Mālō. Mālō, mālō Faifekau. ʻOku ou tuʻu atu ʻo fakamālō ki he ʻOtua. Tuʻunga ko e faingamālie ko eni. Fakaʻapaʻapa ki he kau faifekau ʻo e ʻaho. Pehē ki he fahu. Fakaʻapaʻapa ki he taʻahine ʻo e ʻaho, Elizabeth. Ko e kiʻi taulunga te mau tāpuni ai ki he kātoanga ko eni. Ko e faifekau. Ko e taulunga ena ʻo Hosea, Vatikolatai, Maka ʻAkiu, Foʻioneone Loa. Pea ko ia ai, ko koe pē ʻi Fuaʻamotu, kotoa heni, ʻe haʻu ki loto ki hoʻo taulunga. Ko hoʻo mokopuna ko ē ʻoku ne fai taulunga tāpuni he efiafi ko eni, ʻoku Haʻakasi Haʻamoa, Niuē, Pālangi, Siamane, kehekehe Haʻakasi kotoa. Ko e Hosea ai ʻoku pehē. Pea ko ia ai, ko kitautolu kotoa pē mei he Hosea ʻoku ʻi heni he pō ni. Meʻa mai ki loto, ko ʻetau taulunga fakaʻosi pē eni, ʻe tāpuni ʻaki siʻi ʻaho eni. Elisapeti, happy birthday to you. May God bless you. Te u ʻoatu e kiʻi advice pē meiate au. Elisapeti, ʻalu koe ʻo kumi haʻo maki Siaina ʻoku mālie. ʻAlu koe ʻo kumi haʻo maki Siaina ʻoku mālie. Tuʻunga te naʻa ke mali koe mo hotau matakali, pea naʻa mohe pē nautolu ʻi Nukava ke hela ko e ʻalu ngāue. He ʻoku hela ʻo toko ua ʻa Nuku, mo lea no tauhi koe. ʻAlu koe ʻo kumi ha pālangi ko e Siaina ʻoku mālie. ʻOfa ke tau tuku ʻEiki, kai ʻa Hosea. ʻĒmeni. Kātaki pē, ko e taulunga fakaʻosi ko eni. Ko e kole ʻa Loveni, meʻa pē kia Elisapeti ke ne huʻi ʻa e teketeke ʻo e efiafi ko eni. ʻOsi ko ia, ko e toki hoko atu. Loveni. Thank you. Teuteu, lou. Mālō, DJ, ʻoatu. Pati, ʻia Fatongia. Mālō, fakamālō atu ki he kāinga kotoa pē mei ʻAositelēlia, mei Kolatai, fakamālō foki ki he kiʻi kaunanga ko eni talu siʻene tuʻu ʻanenai siʻi talitali ke toki tālunga fakaʻosi ʻa e ʻaho ko eni. Thank you so much, ʻaupito, fakamālō ʻaupito ko kimoutolu kotoa pē. ʻOku ou tui pē ko e haʻu mai ki he fakaʻosi ʻo e ʻaho. Ngaahi fakameʻite kotoa pē, ʻoku ke hangē kapau pē ʻa ha taha ʻoku tuʻu tau maʻu mālie ʻaho ka kuo lava e meʻa kotoa pē, ʻa pē ki he faingamālie ko eni, ʻoku ou tui pē ko e faingamālie ʻe lea fakamālō, lava e ngaahi fakameʻite kotoa pē, lea naʻe pē kiʻi polokalama naʻe fokotuʻutuʻu, ka ko e ʻuhinga ko e ʻaho, ʻoku ou tui kuo tau ʻosi feʻunga, kuo tau langi he ʻaho ko eni, pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni, kae lea fakamālō, fakahoko atu ia he tamai ʻa ʻElisapesi, pea kole pē kia Pesi, toe lava mai fai mo e fakamālō, hili ko ia, ʻo tuku ange leva e faingamālie ki he tangataʻeiki faifekau, ʻa ʻAsipeli Taliaʻuli, fai ʻa e lea tuku pea mo e pelesi e ngāueʻanga ʻaho ko eni. Mālō. Faingamālie ko eni ke siʻi fai ʻa e lea fakamālō, ʻa e birthday, kiate kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga siʻomou meʻa mai ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Ko e meʻa ke atu e ngaahi fakatapu kotoa pē. Naʻe kamata ʻaki ʻetau feohi he efiafi ni. Ka tamu au ke fai ha kiʻi lea fakamālō. ʻOku ou tomuʻa tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻene fakahoko ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻO tau kau fakataha ʻo hikihiki ʻa e fakafetaʻi ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua ki he moʻui. Fakafetaʻi fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau pule, ʻAsipeli Taliaʻuli, ʻoku ʻoatu eni ʻa e fakamālō lahi kiate koe ʻi he lotu mo e tauhi fakalaumālie kiate au. Fakamālō eni ki he tangataʻeiki faifekau sea Fisi, ʻIteli Leutoa, pehē foki ki he faifekau Sōfia Siti Lenoi. ʻOku maʻu pē ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻo mou tuku homou taimi, ka mou kau fakataha mai mo au he ʻaho ni. Pehē foki ki he fakamālō eni ki he Siasi Tukaiekolo ʻia Kalaisi Melipoane. ʻOatu eni e fakamālō lahi ʻo mou lotu ʻo hūfia kotoa naʻa mou fai kiate au. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. And lastly, I'd like to thank my youth, especially my youth leaders, Kasiʻi and Tufa, Sevuta, and Malia too. I just wanna thank you for taking the opportunity to join me in celebrating this big milestone in my life. I'd like to share that with my brother and sisters. ʻOku maʻu pē ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō eni ki he fāmili kotoa pē mai. Thank you all for traveling interstate. Neongo pē ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha kotoa heni he ʻaho ni, but I know that we are all here in spirit. Fakamālō lahi ki he Aunty Kolose for being here on behalf of all my aunties. Fakamālō eni Uncle Lokiaua Moliola mo e fāmili. I know you're watching this. Mālō lahi atu ho ngaahi poupou ʻoku fai mai. Mo maʻu pē ʻa e ʻofa lahi atu kia koe mo ho fāmili. Mo mālō eni Aunty Pisahi. Fetuli. Mālō eni to all my tangas from ʻAmelika, New Zealand, Tonga. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. I know you guys are all watching today. Hello, I'm 21 now. I'd also like to thank all my cousins and their families who have traveled across country to kau fakataha mo au, to join this celebration. Fakamālō atu ʻAniua Metui, Ufaka Mosese, Vahau Mesieli, Nuku, Nui, Dorina, Sione, Felicione and Sharon. Thank you all for joining me and celebrating my birthday today. Fakamālō eni ki he fāmili kotoa pē Paʻe. Thank you all for traveling to join me and my whole family in celebrating this milestone. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mo ʻofa lahi atu to my Nena Paea. I love you, Nena. Thank you for everything. Also like to give thanks to my grandpa ʻInoke Kauhala. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia koe, pehē foki kia Pui mo Tokanga Lahi. Thank you for everything. And mālō atu ki he fāmili hono kotoa for preparations and going to today. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke ha ngāue faingofua. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kuo siʻi lava mai kau fakataha mo e fāmili ʻo Siva. I'd also like to give thanks to my MC, my uncle Makalofi Kakawa and Mary. Can Mary stand up? Mary, thank you, you two. If it wasn't for them today, nothing would be prepared. Everything would be all over the place. So thank you so much, Vele Mofi. Mo ngāue lahi, mo poupou lelei, fai tokoni to me and my parents. ʻOfa lahi atu kimoua. Also like to give thanks to the cameraman, Bala Moimoi. Everyone give applause to Bala. Thank you so much for joining and wanting to come to me, my little birthday celebration on such short notice. I want to give thanks and all my love to you and your family. And lastly, I'd like to give thanks to my parents. Mom and Dad, ko hoʻo tuʻu mai, tuʻu ʻi tufaki. This is my handsome dad and my beautiful mom. Ko e fakamālō lahi atu ki hoʻomou tauhi mo e akonaki naʻa mou fai mai maʻau. ʻO tau hangē lau ʻikai ke ʻi ai ha siliva pe ko ha koula, pe ha meʻa ʻi māmani ke fakahā atu e ʻofa mo e fakamālō lahi atu kiate kimoua. ʻO talu hoku kei siʻi aʻu eni. I love you, Mom and Dad, so much. Also, like, lastly, just like to give thanks to my women, Sel and Grandpa Tali, mālō mo siʻi and Jeffrey, and Pumale, you all for today. Fakamālō e tamai fakamolemole pē. Ko e molemole pē ko e ma pē fakatapu ne fai mei kamataʻanga toki. ʻOku sio he ʻo ka ma ke u ka he lea mālō ke te lava ʻo ko puke. Ko loto i pu pē ʻo mālō. Ko e fakamālō pē kiate kimoutolu ko e tangataʻeiki kau mai he lea. Fakamālō. ʻEiki Fakatāpō. Hongofulu. Ko au pē ʻoku siʻisiʻi taha. Ka ko e faʻa lahi taha pē mau. Nunga mau masiva ka mau fai pē ngaahi meʻa pehē ni, mau fakataha kotoa pē ki ai. Mau ʻenga pē mau fiefia, mau feohi. Ka ke mau ʻilo e anga ʻetau fononga. ʻOku fononga mai ʻo ofi mai e feʻini, mo ongoʻi ko, hangē ko Taʻelata, ongoʻi ko, hangē ko Puenoa, pea ke siʻi ʻasi e toenga e fanga tuofāfine ko eni. ʻOku tokoua taha. ʻOku nau meʻa mai pē. ʻOku, ʻOtua, ko e ʻOtua fula. Ngaahi ʻOtua ʻo fakamahino kiate au. ʻI he aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku toki maama ʻa e tamai ʻoku, ʻOtua naʻa ne fokotuʻutuʻu pē meʻa kotoa. Hanga ʻOtua ʻo fakamahino kiate au kāinga. Ka ko eni, ko hoto fāmili ofi pē, ko e fāmili ʻa e ʻEiki. Ko e fāmili ofi pē, fāmili. Fāmili ofi. ngaahi maheni, fakamaheni mai ʻe he ʻOtua he ʻaho ni, kau fāmili pē ʻi he ʻEiki. ʻOku fiefia. Fakamālō, ko e ʻofa atu. Fakamālō lahi atu. Hangē ko e lēsoni naʻe fili he taimi birthday, ʻe Pesi, Saame 23. Hiki lelei, Pesi. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe hoʻo tamai, fekauʻaki pea mo e fili. ʻOku ʻikai te ke fili koe he quality. Ka ʻoku fili koe he character. ʻEne moʻui, ko e meʻa ia ʻe fai ai ʻa e fuoloa e tolonga ʻo e nofo fāmili. Makalea, mahalo ko e part two, te tau toe feʻiloaki, fakaʻosi ʻo e fatongia naʻe lave ʻanenai. Pea tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, hangē ko e lea naʻe fai ʻe he tamai.